Landleni ku presentation yathu imene tikukhala tikuona za mboni ziwiri. Okay, so presentation imeneyi ifunika ndithu kuyang'ana ndithu mozama, koma chifukwa chakuti chichewa nthawi zimene mathakhala ndi mavuto ena a depth kapena kuya kakamvekesedwe ndayika presentation mu chizungu ndeti nzanga zowerenga mu chichewa. Okay, so ndoti tangwempha tino munamukhani mabaibulo anu achiya pafupi kuti tiyende limodzi. Okay, so tisanayambe tipemphere. Ambuye kwathokoza namba dera ife chisomo chimene matipasa nthawi zonse. Iyi ndi chaka chathu chachi namba 2 pamene tipanga study buku la Daniel ndi chivumbulutso. Tadusa mwambiri mmene mwathandiza kuti tikathe kumvetsetsa. Koma chachikulu chimene tikupempha tino watha tiwasa ife vumbulutso ya Yesu Khristu monga mmene bukulo linalembedwa. Khala nafe mu nthawi ino kuti kweza ife kuti tikafe wamba pamene sitingafikepo. Muzina Yesu Khristu mpira, amen. So muphunzireni tikukamba za Zekariya ndi mboni ziwiri. Okay, tikapita ku buku la chivumbulutso timakamba za mboni ziwiri. Okay, so mboni ziwiri zimene zitikazipeza ku chivumbulutso, anthu ambiri amamba kupanga interpret kuchokera ku chivumbulutso konko, komano mungatakhala kunena kuti buku la chivumbulutso si buku loti lankhwima palokha, ndi vumbulutso ya Yesu Khristu. Na mukaona mmene Yesu Khristu amaphunzitsira, Yesu Khristu naye ndi style yake yophunzitsira, amagwiritsa ntchito nthano nthawi zambiri, right? So mukafuna kumvetsetsa mufunika mupite kaye kudyani ku nthano zake, right? Mukakaona nthano zake nthawi samazimasulira Yesu amamusula nthano zake zonse, right? So ngati mufuna mumvetsetse buku la chivumbulutso, right? Buku la chivumbulutso nzambiri zimene mukambira mmene tinaonera nkhani ya miliri, right? Iliko ku Genesis, ku Exodus, sorry, right? Nkhani ya buku laling'ono kudyedwa iliko ku Ezekiel chapter 3, right? Nkhani ya kusindikizidwa iliko Ezekiel chapter 9. Okay, nkhani ya zirombo iliko ku Daniel chapter 7. Komano chimene ndingakuze nchonena kuti zinthu zimene zili mu buku la chivumbulutso ukazipezanso buku la mabuku a chipangano chakale ndi mabuku a chipangano chatsopano. So zimene mapanga ndizi, tikakaona chizindikiro ku buku la chivumbulutso tifunika tibwerere ku chipangano chakale, kapena tibwerere ku mabuku akale amene analembedwa, right? Chipangano chakale tikaone chithunzithunzi ichi, tikachiona tipite ku chipangano chatsopano ndi kuvala maglasi a chipangano chatsopano, ndeti chinthu chatitha kuchitani kuchimvetsetsa, right? So phunziro la lero timafunika tiyambe chivumbulutso chapter 11, koma sitingalowe chivumbulutso chapter 11 osamvetsetsa nkhani ya mboni ziwiri zimene zinayipo kale. Tikamvetsa mboni zakale zimene zinayipo ku chipangano chakale, titamvetsanso mboni zimene zikupezeka mu chivumbulutso chapter 11. So tikamaona apa timamvetsa nawo tuno uchi mwechiona chinthu chimenechi uni ng'oma wayani wa uchi, right? So tikamakamba za ng'oma wa uchi umakhala ndithu ndi honeycomb, right? Tikaona pamene papa tinaona nawo kuti no ulosi umakhala ngati uchi, right? Yohana anapeseda kabuku koma ngati uchi, right? So ulosi ukamawerenga koma ngati uchi, right? Komano mukaona pamene papa uchi umakhala nditi mabox mafuna ulume ndikufinyamo ndokomazo chimozimo zimene Bible makamaka kulosi umakhala nditi mapisi tambirimbiri, timapisi ndeti tilipo tambiri, ndipo ukufunika ulowe ndithu mozama kuti ukamvetsetsa tino mapisi akulumikizana motani. Okay, penga ndithu zamenawo, otherwise sutaurani wamvetsetsa. So tikamakamba mawu a Mulungu, right? Uchi mawu a Mulungu, eri uchi umenewu ndeti pa mawu a Mulungu palinso ulosi. Mawu a Mulungu ali ngati mkate wamwe, right? Now amene mwenajapo mkate ndi uchi kapena bread ndi uchi zimakoma kwambiri. Mawu a Mulungu ndi mkate wamoyo, uchi ni mbali ya mawu a Mulungu imene ndi yani ndi kukomesesa kwakukulu. So ulosi uli ndi zinthu ziwiri zimene mafunga panga mwa munthu. 1 ndi kumusogolera amene akulandira yani ulosiwo. 2 kukonzekesa okhulupirira kuti akaziwe plan ya Mulungu, komanso akazikonzesereso kuchiopsa chimene chili kuchani chili kudza. Okay,
So verse yathu yamba tisegula ku 1 Petro chapter 1 verse yake ya 10. Okay, apa mpamene tilamvesese cholinga cha ulosi. 1 Petro 1 verse 10 mutiwerengerapo. Brothers, mwayipeza? Yes, just a minute. 1 Petro 1 verse 10. Yeah, mpaka na 12. 1 Petro 1 verse 10 akuti verse 10. Momwemo abale onjezani kuchita changu kukhazikitsa mayitanidwe ndi masankhulidwe anu. I think werenga 2 Petro, ifunika 1 Petro. All right. Yeah. 1 Petro 1 verse 10 verse 10 kunena za chipulumutso ichi anafunafuna nasanthula aneneri pakunenera za chisomo chikudzerani ndi kusanthula nthawi iti kapena nthawi yanji mzimu wa Khristu wokhala mwa iwo analozera pakuchitiratu umboni wa masautso a Khristu ndi ulemerero wotsatana nawo kwa iwo amene akuvumbulitsidwa kuti asanazitumikire iwo okha koma inu ndi zinthu izi zimene zauzidwa kwa inu tsopano mwa iwo amene anakulankhulani uthenga wabwino wa Mzimu Woyera wotumidwa kuchokera kumwamba. Zinthu izi angelo alakalaka kusuzumiramo. Yeah, so tikamvesesa nkhani ya ulosi, right? Atanenera amanenera za chisomo chimene chinadza kwa munthawi kwa china Petro, right? Utuzatino chisomo chimene chinadza so kwa ife. Okay, ndatanenera akanenerera zinthuzi sizotanenera mazuwa china chilichonse. Panopa tikamaona aneneri amasiku ano zimakhala ngati kuti iwo ndeti china chilichonse amachiziwa. No, right? Aneneri pena m'Bible akhati zimwera anali mwayo, right? Zimene amalemba atauziridwa akazilemba amayamba sokarani kufufuza kuti nthawi imene ndinagwira ni mzimu zimene zimayimira chani. Okay, right? Ndi muone ndi chimene ndimafuna kukuonesana kuti no ati zinthu zonse zinalolidwe kwa iwo okha ayi, right? Koma iwo amatumikira ife, right? Petro munthawi akakuzindika kuti no mene uthenga umabwera edi. So Petro akuzindika natu no uthenga mene amatumikira ati zinthuzo uthenga umabwera osati kwa anthu amene ananenera komano kwa ndani kwa iwo, right? Ati tikaona sisi chinatoonana tuno angela amang'anisisa ang'ane mu zinthu ziti zimezi tikakaona ku Chivumbulutso chapter 4 chapter 5, right? Mene ulosi ukumasulira kuti uza ife natu no kuli ndithu chiweruzo chimene akuyang'ana maufumu kuti maufumu akuyenda bwanji, right? Ufumu wa chilombo ndi ufumu wa Khristu, right? Tikaona chiweruzo imechi tikuti timatha kuona nayo kuti no mu chiweruzo imechi angelo zikiziki akuyang'anira, angelo zikiziki akusuzumira mu zinthu izi. So ulosi ndi chinthu chokoma kwambiri pamawa ndani pamawa Mulungu. So tikamakamba za mboni ziwiri, okay, choyambirira mboni ziwiri zisizikungodza yayo. Mboni ziwiri zikudza 6 mmene ikamba mu chapter 10 ndikuthera mu chapter 11 kena kwesa kubwera. So mboni ziwiri zimenezi, right?
tikaona Chivumbulutso chapter 10 mboni imene zikubada ife atino uthenga ulosarana waperekedwa. Kenako tikaona Chivumbulutso chapter 11 akunena tino muyeze yani kachisi ndi upembezamo. Okay, ndiye tikaona mboni bwino kuyezedwa kwa kachisi ndi upembezamo zikuthandizana tino uthenga umene waperekedwa mu Chivumbulutso chapter 11, sorry Chivumbulutso chapter 10, right, uthenga wa ulosi umene wapatsidwa Chivumbulutso chapter 10 kapena uthenga wa mabingu 7, right, pamene waperekedwa akuti akuyeza kachisi. Okay, kodi kachisi akauyeza, okay, ndi upembezamo kodi zikufanana ndi uthenga umene wavumbulutsidwa. Kenako pamene kutiona tino pamene wakupeza tino akupeza mboni izi zikufunika zitani zilandire mphamvu, right. So nkhani yaikulu ili pamenepo ndi imeneyo. So ndimafuna mutawerengerako Chivumbulutso chapter 11 mutafika ku Chivumbulutso chapter 11 verse 1 ndi 3. Chivumbulutso 11 verse 1 3 mutawerengeranso 4 ndi 7. Verse 1. Ndipo anapatsa ine bango ngati ndodo ndi kuti tanyamuka nuyeze kachisi wa Mulungu ndi guwa lansembe ndiwo akulambiramo. Verse 3. Ndipo ndidzalamula mboni zanga ziwiri kuti zidzanene masiku 1,000 ndi 200 amphamvu 60 zovala chiguduli. Verse 4. Izo ndizo mitengo iwiri ya azitona ndi zoyikapo nyali ziwiri zakuyima pamaso pa Ambuye wa dziko lapansi. Verse 7. Ndipo pamene zidatsiriza umboni wawo chirombo chochokera kutuluka m'chiphompho chakuya chidzachita nazo nkhondo ndipo chidzazigonjetsa ndi kuzipha izo. Amen. So tikaona baba tikutaona napo tino ngera akumpasa Yohane yani read ndi chinthu chimene bangwe chimene amatha kuyezera mnkhaya yakale. So amuzati ayeze yani kachisi wa Mulungu. Now tisaona nawo tino kuyeza umene kuku tikati tibwerere mbuyo tiona tepe Chivumbulutso chapter 4 Chivumbulutso chapter 5 mabuku amene asegulidwa akuona amene ufumu wa Mulungu wayendera, right. Manje tena akuyeza ufumu wa Mulungu ndi ufumu wa Mulungu kuthera pati kuyezedwa kako kuthera pa 144,000, right. Kena uno anthu amene anali osakhulupirira akulandiranso yani malipenga 7 tinaona kale zimenezo, right. Komano lipenga lachi number 7 isanabwere pakubwerano book the little book movement pabwerano kabuku ang'ono kakujeda ndi Yohane kutanthauza tino pala anthu amene atazadye buku la Chivumbulutso mabingu 7 azamvesesa. Anthu awa amene atavesesa mabingu 7 akuzalandira yani mphamvu moyo amene. So chifukwa apanga insert buku laling'ono kena mboni ziwiri akufuna atibwezerese malingaliro athu kuti tibwereso ku Chivumbulutso chapter 6 kumene kuli kuyezedwa kwa yani kwa ufumu wa Khristu. Kuna apa kuti atuno apa ndipo anapasida bango kuti tauka uyeze kachisi wa Mulungu. Tikaona kachisi wa Mulungu Paulo akutuza ife ndife kachisi wa Mulungu. Mu Efeso chapter 2 sa akutuza ife natuno tonse tikukula limodzi kukhala kachisi wa Mulungu ndikukhala mundani mwazera mwa Mzimu, right. Ndipo ayeze kachisi wa Mulungu manje na akuyeza thupi la Khristu pa dziko lapansi komanso akuyezanso iwo amene akupembedza amene makutiyeza ifeyo. Ndiyo satira chakuyezedwa kwa anthu amene akulalika uthenga akuti chani akufunika anthu amene alandire yani mphamvu. Unaona? So anthu amene wawa akutchedwa mboni zingati ziwiri ndipo akulalika zaka zingati 160 kusogolo kuzikhalako za litiro. Ndifani situ zimasulira zakazi chifukwa tino mu Chivumbulutso chapter 10 tinazona no sipazakhalanso yani nthawi sipazakhalanso nthawi. Manje lena
zinthu zimene zalosedwa kuchitikazo sizipanganso interpret, sipakhalanso delay. Okay, zikhala amene zililimo. Ndiye tikaona amene papa akutiuza ife kuti mboni ziwirizi ndi yani, ndi mitengo iwiri ya azitona. Akutiulira mboni ziwiri ndi mitengo iwiri ya azitona imene iyimirira pandani pamaso pa Mulungu. Komanso mboni ziwirizi ndi nyali zingati ziwiri. Nyali ziwiri mitengo iwiri ya azitona ndiye mboni ziwiri, right? Ndi akutiuza ife kuti no kodi mboni zimene zikuzachitika motani. Yato ati zikamazamaliza umboni wawo, chirombo chochokera ku phompho chizachita nkhondo ndiyo ndikuwagonjetsa. Mukamvetsa za chirombo chotuluka ku phompho ndi mukapita ku chapter 17 pali chirombo chimene mzimayi wakwerapo, mzimayi akutchedwa ndi Babulo. Chirombo chotuzana atuno ndi chirombo chomwe chikuoneka pa chapter ya 13, right? So mwanjirena mboni ziwirizi zikufunika zitulukire makamaka kuchani kumapeta nthawi. Mapana amenepa mwanjirena mboni ziwirizi zikufunika zitulukire kumapeta nthawi, ndipo pamene zagwira ntchito yawo chirombo chochokera ku phompho chizatulukiranso. Mwanjirena nkhani ili apapa ni nkhani yakuti yakumapeta nthawi, tikaiona muno bwino. Nkhani ya mboni ziwiri sinachitike, ili ndi ya mtsogolo, ili nkudza. So tikaona kupasidwa kwa mphamvu, okay? Kupasidwa kwa mphamvu mukawerenga Chichewa akuti ndizalamula, mchizungu akuti I will give power, okay? Tikaona muno mchizungu mawu I will give power ndi kulamula zitha kukhala mofanana choncho, fane mphamvu ndi ulamuliro, right? Mono I will give power ndizapasa mphamvu zimene amafunika anene mchichewa, osati ndizalamula. So akuti kupasidwa kwa mphamvu zikupanga zinthu ziwiri. Choyamba chimene chikuchitika ndichonena kuti uthenga ukuwapangisa mboni ziwirizi kuti zikhale monga amene uthenga wawiri, komanso zikuzipasa mboni zimphamvu zoti zikayime. Chifukwa choti mboni zimene zikumana ndi Esau chakumapita nthawi, zikumana ndi chirombo chochokera ku phompho. Tikaona mu chapter 17 amazafedo chirombo chimene chinali ndipo chili nkudza ndi chimodzi mwa 7 ndipo chituluka kuchani ku phompho, right? So ndikupita kucha kuchionongeko. So mboni ziwirizi zikuyima makamaka kumapeta nthawi, ndipo zidzathidwa nkhondo ndi mayiko a dziko lapansi. So uthenga amene ndofunika kwambiri kuti mbonizo zikhale monga amene uthenga ulili, komanso zikakwanisa kuyima kona zofunika mphamvu. Komano tisanayambe kuona kuti mbonizi ndi ndani, tifunika timvesese context ya Yesaya, okay? Sindingakudumphira ku mboni ziwiri osamvesesa Yesaya, apo ndeti titha kudumpha ma step ambiri. Now chimene chichitika kwa Yesaya ndi chani? Tikawerenga Yesaya chapter 38, 39, 40 tizoona panali mfumu ina imene inali Hezekiya, right? Inadwala ndi Yesaya anazoti amwe mumwalira kuchoka kwa Yehova, mukonze nyumba yanu. Ndi Hezekiya analira, Mulungu anaonjezera nthawi kumana mpasa chizindikiro, dzuwa linabwerera mbuyo. Now dzuwa kubwerera mbuyo china chizindikiro, ifano anthu akubabula mapemphero mapemphero dzuwa sanafufuza kuti wapangisa ndani Mulungu athabwirire mbuyo. Ndani apita ku Israeli kuti akamve, ndipo ku Israeli imene kunachitika chinthu chachikulu chimene Hezekiya malo moti auza kuti ni Mulungu apange, anayamba kuonesa golide chanu, kuonesa zonse kupatulako chimene Mulungu anachitira, kupatulako chinsinsi chimene Mulungu anakonza. Ndipo Mulungu anati amwe ine mupita kuti kukapolo kumosaleyo mazizukulu zawo, right? So tona ndikuyambira nthawi Hezekiya Israeli anali kuyipa, amapanga zolakwika chani yet. Atabwera Josiah, Mulungu ananena no ine sindilola kuti mupita kuti kukapolo, right? Josiah atabwera anakonza zinthu, kumana ana ake a Josiah ndi zizukulu zake sizinachite molungama ya. Anapanga zoyipa umapembedza mafano. Ndi pamene kumabwera Yeremiya. Yeremiya ndi mneneri amene analipo kuyambira mafumu 5 kufikira mfumu yomalizira imene inakhalapo mu nthawi ya chipasuko cha Yerusalemu, right? So Yeremiya ndi amene analemba buku la Yeremiya, komanso analembanso buku la Yankho la Maliro. Ndi Yeremiya anali ndi munthu amene amayenda naye zina kanani Habakuku, nayenso analembanso mabuku. So mabuku a Yeremiya ndi Habakuku ndi mabuku amene amazungulira kuonongeka kwa ndani kwa Yerusalemu, right? Kenako
tikawati tione mbiri imatoza ifeneno munthu mbiri chapter 36 Yerusalemu ananongeka. Komano kuoneka kwa Yerusalemu Ezekiel ndi Daniel mabuku amene analembedwa. So tikaona muno mwino mabuku a Ezekiel ndi Daniel analembedwa mu nthawi imene Yeremiya anali moyo. So Yeremiya tikaona muno bwino mu 2 chapter 36 anabwera ndani mfumu ya ku Niko Egypt mfumu zinake Niko anazatenga mfumu captive mbikapo wake. Babylon inabwera katatu, koyamba inazatenga anthu, kachiwiri so inatenga anthu, right? Tikawerenga muno mwino topeza tuno Daniel ndi Ezekiel anatengedwa mmodzi wawo koyamba kubwera kwa Babylon, wina anatengedwa kubwera kwa Babylon ku Israel kachiwiri, right? Daniel ndi Ezekiel anapezerani kuti ali ku Babylon. Yeremiya anasalabe kuti ku Israel, right? So Yeremiya ali ku Israel, Daniel ali kuti ali ku bwalo zaka 3, ali kuti kubwalo akudya zakudya zomene sizinakuzidi ni from, right? Ezekiel aliso ku Babylon, koma Ezekiel ali kusiyana ndi Daniel. Ezekiel ali ku mtsinje wa Chiba kumene anatenga akapolo ambiri a Babylon ndi anthu a Babylon wasiya kuti kumeneko. So tikuona kuti no pali aneneri atatu, okay? So aneneri atatuwa pamene akukhala, right? Tiona nawo tino zimene Ezekiel amaona chasambiri masomphenya amatha kuona chiwonongeko chimene chikubwera kuti Yerusalemu. Ezekiel amaona zimenezi. Yerusalemu Yeremiya amanenera zakuononga kwa Yerusalemu. Daniel yeyo ndi amene anaona masomphenya makamaka za kubwezedwa, right? Kubwezedwa kwa ufumu. Pa Daniel 2 kubwezedwa kwa ufumu wa Mulungu, right? Pa Daniel chapter 7 kubwezedwa kwa anthu. Daniel chapter 8 and 9 kubwezedwa kwa mapembedzero. Daniel chapter 11 and 12 kupembedzedwa kwa anthu andani amufumu. Tikuona menepe. So tikaona muno bwino chinetse kuyerusalemu chinanongedwa, okay? Pamene Daniel ndi kubwezeresedwa akuona masomphenya akubwezeresedwa. Komano Daniel mene akuona zimene zonsezi kubwezeresedwa kukuchitika kwa ndani? Kwa Khristu, makamaka kuti mapeto a nthawi. So mabuku awawa tikufunika avesese tisanambe even kuona zamboni zingati ziwiri. So by the time tikufika buku la Daniel, Ezekiel, Yeremiya kumapeto kwake tiona kuti Yerusalemu atatu waonongeka. Now Yerusalemu waonongeka, anthu ali kuti ali ku ukapolo. Kenako pamene pabwerano mabuku amenewa a buku la Ezra komanso buku la ndani, buku la Nehemiya. Awa ndi anthu amene akubwerera kuti akubwerera ku Israel kuchoka ku Babylon. So tikaona buku la Ezra ndi amene analemba ndithu imene zinakhalira. Buku la Ezra lapeza tono ali Zerubabel anali ngati governor, okay? Amene anatenga anthu a Israel kubwerera nawo kuti ku Israel. Anachoka ku Babylon kubwerera nawo ku Israel. Yoshua isi anthu ya Mose, uyu ndi Yoshua wina amene anali ngati wansembe wamkulu, right? Ndi otsala, Bible machina ndi otsala, right? So kunali Zerubabel anali ngati governor, kunali Yoshua anabwerera ndi otsala. Kunali gulu kochepa kokha amene anabwera kuti ku Israel, ndi kamene kamachita rotani otsala, okay? Awa ndi anthu amene anabwera ndi Ezra mapita kuti ku Israel kuti akamangeso kachisi, akamangeso mpanda. Kenako tikaona muno bwino anakumana ndi zokhoma zambiri, anthu kuaneneza ndi zina zotero. Kenako kumanga kunasiyidwa, kumanga kutasiyidwa pamene kumabwera Hagai. Buku la Hagai mukawerenga kumabwera Hagai ndi Zekariya amene anali aneneri wawo atanenerera mawu awo anapeza atalimbisa Yoshua, amulimbisanso ndani Zerubabel, komanso mawu awo analimbisanso otsala ati amene anabwerera nawo aja. Mbiri mufunika muyisate ndithu, ndi mbiri yayikulu kumano ndayipanga condense. Mukapesa mabuku amene analemberedwa muthamvesesa chochitika mboni ziwiri. Suzanga laifu lilonse. Okay, ngalibe ifunso ndoti tupitiriza. So ngati tikufuna timvesese mboni ziwiri, asogole mupita ku Ezra chapter 5. Mungopitira ku Ezra chapter 5. Okay. Context. Tikavesesa za mboni ziwiri zimene zili mu Zekariya. Tivesesa tuno ngati tikufunika tivesese mboni ziwiri za mapita nthawi.
tifunika tivesese mboni ziwiri mu nthawi ya ndani ya kuchipangano chakale, right? Tifuna tivesese, so tivesese context kapena tivesese tuno ndi njira iti imene mboni ziwiri zinatani zinabwera pamalo. Chifukwa mboni ziwirizi zinachobwera chifukwa panali chofunika china chake. So mu lesson lero tikhala tikungona zimene zizi ndoti week yapawa tikhala tikuyamba nokuonano chinsinsi chenicheni tikamakamba za mboni ziwiri kuchivumbuluso. Ndipo wiki inayo tizakuonesana no mboni ziwiri zikulumikizana bwanji ndi 144,000 zikulumikizana bwanji ndi otsala wiki yachitatu. Okay, koma kwa lero tikufuna tikuona context kuti no mboni ziwiri zikubwera bwanji pamalo. Okay, so ichi nchofunika kwambiri tisanapite kuchivumbuluso. Okay, so ndifuna tione Ezra chapter 5 verse 1 and 2. Verse 1. Ndipo aneneri Hagai mneneriyo ndi Zakariya mwana wa Ido ananenera kwa Ayuda okhala mu Yuda ndi mu Yerusalemu m'dzina la Mulungu wa Israeli ananenera kwa iwo. Verse 2. Pamenepo Zerubabeli mwana wa Sealitieli ndi Yesuwa mwana wa Yozadaki ananyamuka nayamba kumanga nyumba ya Mulungu ili ku Yerusalemu, ali pamodzi nawo aneneri a Mulungu akuwathandiza. Yeah, so ukawerenga buku la Zekariya, ukawerenga buku la Hezekiya, mumvesese no Hezekiya. Okay, sorry, usari buku la Hezekiya pepani. Ukawerenga buku la Zekariya, nikubweza buku la Zekariya ni buku la Hagai. Buku amene aja osanange mapaoka. Ayi, Zekariya ndi Hagai anali aneneri amene amathandizira 1 kulosera kuti awalimbikitse anthu kuti akamange. Iyi ndi buku lalikulu silingawerengeronso. Mukawerenga Ezra chapter 1, mfumu ya ku Midi ndi Aperezi sale asanano alipo mwa anthu a Mulungu amene afuna abwerere kumalo amene Mulungu anakonzera ku Yerusalemu, ndipo anthu anabwera, right? Ezra anatenga gulu lake, Zerubabeli anatenga gulu lake, anthu anapita. Ezra anali ngati scribe olemba, anapita kunapitanso achina Yoshua unenga nasemba ku anabwera kuti ku Yerusalemu, right? Now anayamba kumanga kachisi owazungulira adani awo, anakaneneza kwa ndani kwa Midi ndi Aperezi kuti asogolera awo afuna akuwukirani ndi zina zotero, right? Ndi kalata nachoka kwa Midi ndi Aperezi kuti musamangeso. Mukuona? Ndi panakhala chinthawi, ndi pamene imabwera chapter 5 iyi ndi nthawi inena kuti anenera anabwera kwa anenera no kachisara amangidwa, right? Mukakowerenga Hagai chapter 2 verse 7 mapitawo ulosi unabwera ndi Hagai unanena kuti ndipo kachisi ulemero wake uzaposa makachisa kuti akumbuyoko. Tikaona Zakariya anaona ulosi wonena kuti no adani osatani aperedwa, right? So tikaona mabuku awiri ya Hagai ndi Zakariya sizona ngulembera m'Bible, no mabuku awiri ndi amene amathandizira anthu kuti atatani akamange, right? Zonse zimanenera zimathandiza ndithu. So Zerubabeli ndi Yoshua anathandizidwa kwambiri kuti ayambenso ntchito yawo ichi, ndipo zilamba choncho ndipo timapeza pa Ezra chapter 7 kuti abwera uthenga kuti mumanga chifukwa yani, ndi amene amakapanga apiri kuti no ife tikusatira lamulo la Midi ndi Aperezi limene manatino mukalamula simabweza mbuyo. Ndipo anabwereranso mbuyo ujeni kuti achina Artaxerxes ndi kapeza kalata yambirira icha imene anapasa Cyrus kuti abwerere kuti akamange. Okay, ndipo atayipeza kalata imene analuza Ayuda amalizise kumanga, koma ina ifa tino Mulungu anathandizira kuwapasa chilimbikitso zera mwa aneneri kumanga kunayima. So mukawerenge buku losa Ezra kuti mukavesese nkhani. So tikamaona mulipira ku Zekariya chapter 8, mupira Zekariya chapter 8. So tikamaona apa tikutha kuona nawo tino Yerusalemu chipangano chakale, Yerusalemu kumene kunali kachisi inali ngati center, inali ngati paphata la chipembedzo.
okay, makamaka tingamakamba za ufumu wa Mulungu pa dziko lino lapansi in type monga mwa chithunzithunzi. Tikawerenga Exodus chapter 19 verse 1 to 5 amatani ine muzakhala anthu anga ndi kundimvera ine, muzakhala ufumu wanga ndipo muzakhala nsembe yanga pa dziko lapansi. So tikamaona ufumu wa Mulungu mwa chithunzithunzi unali ngati kuti ku Yerusalemu, kumeneko kudali chani kachisi, okay. Kumana pa nthawi Yerusalemu anali mujani anatawonongeka, mapezese. So Yerusalemu anongeka, nawo muone zimene Mulungu akunena kudzera mwa Ezekiel. Mutiwerenga Ezekiel chapter 8 verse 3. Okay, verse 3. Atero Yehova, ndabwerera kudza ku Ziyoni ndi kudzakhala pakati pa Yerusalemu, ndi Yerusalemu adzatchedwa mzinda wa choonadi ndi phiri la Yehova la makamu, phiri lopatulika. Verse 4. Yeah, mzomu wambiri. Okay, so tikamaona papa kumvesa kuti yani Mulungu akuulosera kudzera mwa Ezekiel kuti alimbikitsa anthu achera amangeso. Nimuona papa ati Mulungu abwerera kuti ku phiri la Ziyoni. Now Ziyoni yakumkambaye tikuzatawo kamba za pa dziko lapansi, okay. Ne Mulungu akuti yani ati Mulungu akhala kuti ku Yerusalemu. Tisayiwale kuti no Mulungu adawuzana kuti no azipita katatu ku Yerusalemu pachaka. So Mulungu akuti no ndabwerera kuti ku Yerusalemu. Why Mulungu ati wabwerera ku Yerusalemu? Wabwerera ku Ziyoni. Chifukwa kuti no pa nthawi anthu amakhulupirira kuti Mulungu ali malo a Mose. Mulungu amapezeka kuti ukakazionesa pamsa Mulungu mapita ku Yerusalemu, okay. Ku Yerusalemu munali kachisi. Mulungu anali kuti muchipululu pa kachisi. So Mulungu agwiritsa ntchito that same knowledge kuti no iye wabwerera kuti Yerusalemu, ndipo yakhala kuti akhala ku Yerusalemu. So anthu amafunika alimbikitsidwe ndi mawu ameneyo. Ndipo muone akuti no ndipo Yerusalemu adzatchedwa mzinda wa chani wa choonadi. Muona amenepe ndipo akuti udzatchedwa yani phiri la Mulungu. Komano tikaona mwini mwini pano jasovano ifeyo akuti silupembeza monga pa Sinai. Tikawerenga Hebrew chapter 12 verse 18 to 21 akuti ifeyo mapemzidatu sali kusana kumene kuna mmenya moto kunabulika ndipo even mosananyenjemera. Ade ifeyo silupembeza monga ngati meko ifeyo kupembeza monga Yerusalemu akuti wakumwamba. So tikamona mboni ziwirizi, right, mboni uthenga wa mboni ziwiri tiona ati ndi chani. Kumano uthenga umene unalimbikitsa mboni ziwiri ndikuonesana ndi mboni ziwiri ndi Zerubabelo ndi Yoshua. Ndikuzira anthu nawo ndipo tiona Bible ndi yoti mboni ziwiri ndi Zerubabelo ndi Yoshua. So mboni ziwiri izi ndi zimene zimafunika zibwerere zikamangenso yani Yerusalemu. Mboni ziwiri zimafunika zibwerere zikamangenso yani mzinda wa choonadi. Tikamakamba ifeyo mu chipangano chatsopano kodi choonadi ndi chani? Yes ndi yani choonadi, okay. Mulungu ati mupembeze yeye mu mzimu ndi choonadi. Mwachinena tipembeze Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu. Tikawerenga Yohana 1 verse 17 atoza for yani akuti chilamulo chinadza kudzera mwa Mose, koma choonadi ndi chisomo chinadza mwa Yesu Khristu. Mwanjena chilamulo system yakamembezere konse kanapasidwa kwa Mulungu kudzera kanapasidwa choka kwa Mulungu kupesera kwa Mose, komano zinayi chithunzithunzi yani, koma chenichi chigwirikako chili kudzera mwa Yesu Khristu. So ifeyo ngati mboni ziwiri zomapita nthawi tiziniona kuti tikufunika tiatengeso anthu akabwerereso ku mzinda wachani wa choonadi, akambe kupembeza Mulungu muyani mu mzimu ndi yani choonadi. Ifati patopa tikaona bwinobwino zoonadi zimene Mulungu adatiwasazira mwa Yesu Khristu zarani zanongeka. Yerusalemu wakumwamba panopa anthu ambiri sapembeza ati kumene panopa anthu ambiri akamapembeza amapembeza through a denomination, okay. Akamati akutumikira Mulungu amakhala akutumikira chani denomination, okay. So zoonadi zambiri zimene zilakasidwa kwa ife kudzera mwa ndani mwa atumi zambiri zadani zatayika, okay. Anthu amakhulupirira panopa tino Mulungu akuwotcha anthu, okay, kale, okay. Anthu akhulupirira zinthu zodabwitsa kwambiri tino Mulungu alipo mutatu, okay. So zoonadi zambiri zanongeka. Komanso even nkhani ya chipulumutso anthu ambiri even simple issue ngati ya chipulumutso imene Khristu anayiyankha kuti atamfunsa lero kodi tipange chani kuti tikachite ntchito ya Mulungu. Yesu anawuza Yohane 6:28-29 kuti no mukhulupirire iye Mulungu anamtuma. Imene ndi ntchito ya Mulungu. Koma panopa
zikukhulupirira natu nchita Mulungu ndetu ukapangire china chake chodabwisa chimene ma denomination osiyanasiyana magulu osiyanasiyana akupatsa kwa anthu. So tikaona muno mwino panopa even nkhani ya chipulumutso yakapembedzedwe kathu tikaona Ahebrew 12 verse 18 to 21 akutiza ife sitikupembedza kuti ku Sinai koma ife tikupembedza kuti Ahebrew chapter 12 verse 22 to 24 akutiza ife tikupembedza monga ku Yerusalemu akuti wakumwamba. Koma ono pano patipeza tuno pali gulu la anthu ambiri limene kupembezabe Mulungu monga mwa Sinai. So choonadi chimene Yesu Khristu anabweresa chambiri chatayika. Okay, so mboni ziwiri za kumapita nthawi ndi mboni za Mulungu zimene zikufuna zibwezerese kazoyesedwe ka Mulungu, zibwezerese umboni wona umene Yesu Khristu anabwera wa Mulungu makamaka kuti kumapita a nthawi. Okay, komanso kwazindikirisa anthu choonadi chimene akufunika amangirepo. Okay, mupita ku Zekeriya chapter 1 apa tikakamena ku Zekeriya chapter 1 so mungopitiratu. Now tufika tivesese mbiri ya mboni ziwiri. Okay, amene amabwerera ku Yerusalemu, okay, amabwerera ku zindaja wa choonadi anali ndi adani atatu. Okay, so kumapita nthawi anthu amene akubwerera ku choonadi amene akufuna abwerere kupembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi azakumananso ni adani angati atatu. Kumene tonana tuno Mulungu anali ndi solution, Mulungu anali ndi kuthekera kuti akakumane ndi adani amene amakumana ndi anthu andani ati. So tikamatenga ana Israeli yenda wapasi ukapita kuti ku Yerusalemu, right? Koma ifeyo Yesu anatimasulira pa Yohane chapter 4 nena kuti kupembedza situmembedza mu phiri kapena ku Yerusalemu ayi. Zomafunsana umapembedza mpingo wanji nkhani simene. Komano nkhani nena kuti kodi mukupembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi. Chifukwa chani? Mulungu ndiye yani mzimu. Ndipo ngati Mulungu ali mzimu akufuna anthu oti ampembedze mu njira iti imeneyi. Kodi inuyo mukupembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi? Chimene chimene Mulungu akutani akufunisisa. Okay, so kumapita nthawi inuyo ndi ineyo tikufunira tichoke mu malingaliro achabe, tichoke malingaliro onena kuti no tizapulumutsidwa chifukwa tino tikukhala gulu lina lake, right? Pa izo nzambiri zimene zaononga choonadi chimene Khristu anabweresa. Okay, so mboni ziwiri zomapita nthawi Mulungu akuzipasa mabingu 7, Mulungu akuzipasa kabuku ang'ono. Pamene mboni ziwiri zatenga kabuku amene kakandukadya kozuna mkama, Mulungu akuzipasa mphamvu mboni ziwiri izizi kuti zikalalikire ku dziko lonse lapansi. Nkhani yayikulu mu mboni uthenga umene ukulalika kumapita nthawi ndi ufumu andani wa Mulungu. Mboni ziwiri uthenga umene ukulalika kwambiri ndi ufumu wa Mulungu, ndi zonse zolumikizana ndi ufumu andani wa Mulungu. Andi tikaona uthenga wa ufumu wa Mulungu ukususana ndi zinthu zambiri zimene zazilikika pachani pa dziko lapansi. One of those things zimene ufumu wa Mulungu ukususana nazo ndiye denominationalism. Because why? Imabweresa idea yonena tuno ife toka kagulu kathu ndiye thupi la Yesu Khristu. Ndiye aliyense amene afunika apulumutsidwe abwerese mukagulu kandani kathu, of which ma denominations in reality amapeza lifeline yawo kwandani kwa boma. Anditika ngati muna ndisata amene ndikapanga mauthenga aja ma trumpets ndiya timene ndikapanga ma trumpets tinkati yani ma trumpets 7. Okay, mene ndipanga 7 trumpets tinaona nawo tino malipenga 7 awo akuza kuyera pa Khristu amene asata dziko lapansi. Tikaona kwambiri panopa most of the leaders in my church asaka ndi kusata ndi kusakanizana ndi andali. Chimenecho Mulungu sichimamusangalatsa chifukwa chimasungunula uthenga wa ufumu wa Mulungu. Chifukwa pano pa nthawi imene ndino anthu ama church amafuna kuti aziphanana na andale kuti azitchuka apeze chuma ndi zina zotero ndezi kateno zimasungunula ufumu wa Mulungu. So uthenga umene mboni ziwiri zikulalika kumapita nthawi ndi ufumu wa Mulungu. Onera no center yathu ya worship ndi kuti ndi Yerusalemu wakuti wakumwamba. So mboni ziwiri zifuna zimangeso chinthu chimene chichi. Monga ngati mboni ziwiri zizi zimafunika zimange khoma ndi Yerusalemu, ifeyonso ngati mboni ziwiri zakumapita nthawi tifuna timangeso Yerusalemu wakumwamba pa dziko lapansi in terms of chikhulupiriro cha anthu kupita kumeneko.
okay, tifuna timange pa maziko amene Yesu Khristu anatipasa kuti kupembedzera kuonani ndi kutani, right? So panali adani atatu, so tikupita ku Zekariya foti ndi amene anachenjeza mboni za Mulungu kuti zikazindikire. So mdani woyamba tikumuona pa Zekariya chapter 1 verse 18 19 mpaka na 21. Mutowerengera Zekariya 1 verse 18 mpaka 21. Verse 18. Ndipo ndinakweza maso anga ndi kupenya, taonani nyanga zinayi. 19. Ndipo ndinati kwa mthenga wakulankhula ndi ine, izi nziyani? Ndipo anandiyankha, izi ndi nyangazi zinabalalisa Yuda, Israeli ndi Yerusalemu. Ndipo Yehova anandionetsa osula anayi. Pamenepo ndinati, adzeranji awa? Ndipo ananena nati, izi ndi nyanga zimene anazibalalisa Yuda, wopandanso wina woweramutsa mutu wace, koma awa anadza kuziopsa, kugwetsa nyanga za amitundu amene anakwera dziko la Yuda nyanga zawo zakulimwaza. Yeah, so tiona nawo tuno Zekariya adalonosera masomphenya. So tikaona bwinobwino Zekariya amaziona zinthu mwa masomphenya, pamene Hagai mneneri nzake amangoziona zinthu zomunga mwamvemvemve. So mukawerenga buku la Zekariya, buku la Hagai amangoyankhula uthenga wa straightforward. Zekariya amaona masomphenya ndipo ngelo amamumasulira monga ngati mene anachitira kwa Daniel. Okay, so tikaona Zekariya uyuyu atanaona nyanga 4 izi ta monga mwa Daniel nyanga imemera yani ufumu. Okay, andi imanisangalatsa kukuyu kuti fano anachita alizi ndi nyanga zingati za amitundu. So anammasulira natuno pali nyanga za amitundu zimene zazungulira. So Aisraeli anazungulira ndi mafuko amene amadana nawo. Tinananga mbato mukawerenga buku la Ezra anakaneneza kuti Ayuda afuna ukire ndani, afuna ukire ufumu wa Abili ndi Aperezi, mpaka na Abili ndi Aperezi anali sarasara asamangiza. Okay, ndiye tikaona bwino Mulungu akuti no, ineyo ndiabweresera chani, ndiabweresera akalipenta 4. So Mulungu anati ine ndibweretsa akalipenta 4 ndipo azipala mwezi achipeni chichama panga makalipenta atazipala nyanga zimene zizi. Okay, so akuti palibe atazipala free, azipala zimene zizi ndiuzichosapo. Mwanjirena Mulungu anati no, ngakhale pali mayiko amene akususana ndi ntchito imene amafunika akagwire ana a Mulungu, palibe chimene chitasusa. Mwanjirena tikamapita mapita nthawi uthenga wa ufumu wa Khristu pa dziko lapansi pano ukumana ndi zokhoma zambiri, osati kwa achipembedzo okha, komanso ukumana ndi zokhoma zambiri kudzera maufumu a dziko lino lapansi. Mafumu a dziko lino lapansi akhala ndithu osusana kwambiri ndi ufumu wa Mulungu, ndipo anthu a Mulungu azikumana ndi pressure ikulu kuti akagonjere zinthu zimenezi, koma ni Mulungu yekha amene atakwanise kugonjetsa zonsezi ndi kupangisa kuti no ufumu wake pa dziko lapansi muno kwakhale upambana. So kupambana nthawi tinaona kuti no mboni ziwiri zikuzakumana ndi chani, ndi chirombo chochokera kujani kuphompo. Okay, pamene anthu awa anakumana ndi chani, anakumana ndi nyanga zingati, nyanga 4. Kumano tuzafona no chirombo chimene chochokera kuphompo sichizagonjetsa ufumu wa ndani wa Mulungu. Okay, so mwanjira ina mutipirira ku okay, tikaona papa muloso menewu akuti panaoneka nyanga 4, right? Tunaona nyanga 4 koma Mulungu atazabwesa yani akalipenta lake. Okay, so tiona nawo tino zimene zinakhala, right? So nyanga
zimene zikuyimira ufumu wa Dani. Nyanga 4 zimene zikuyimira ufumu wa Dani umene unakhazikitsidwa kutoka Susani ndi mboni ziwiri, right? Now tiona nayo kuti monga ngati Yohana anaona masomphenya ati anapatsidwa bango kuti akayeze kachisi. So Yohana anayeza kachisi yekha ndi wopembedzamo. Uku tiona nayo pachitika ntchito nena ngelo ayeza chani ayeza kachisi, ayeza mzinda, sorry, akayeza mzinda ayezanso ntchito imene adani yagwirika. Okay, kenako Mulungu aperekano chotsatira. Okay, Mulungu apereka chotsatira manjina. Mulungu apereka kuti pomwe paperewera ndi pati, just as tikaona mu chapter 11 atanaiza kachisi ndopembedzamo. Kenako sioperewera anapeza anthu aperewera apereka mphamvu, pamene ati ndizapereka mphamvu kwa yani, kwa mboni ziwiri. Okay, tione pa Zechariah chapter 2 verse 1 to 2. Verse 1. Ndinakwezanso maso anga ndikupenya, ndipo taona munthu ndi chingwe choyezera m'dzanja lake. Verse 2. Ndipo anati, upita kuti? Ndipo anati kwa ine, kukayeza Yerusalemu, kuona ngati chithando chake nchotani ndi mtali mwake motani. Verse 3. Ndipo taona mthenga wolankhula nane anatuluka, ndi mthenga wina anatuluka kukomana nane. Verse 4. Nanena naye tasera mpokaya. Yeah, ziko. So tikaona amene anayeza mzinda, so nona ngera akweza ndi yani mzinda. Okay, so amene akweza mzinda tiona kuti mu Ezra chapter 3 tiona kuti Satana ndi amene akususana ndi Yoshua wamkulu wa nsembe, right? Chimene chikuperera kwambiri ndi chiyero. So Mulungu apereka chiyero chake kwa ndani? Kwa anthu ake, kwa ulere. Tikaona Ezra chapter 4, okay, chimene chinavuta kwambiri ndi mphamvu. Okay, so Ezra chapter 4 Mulungu akupereka mphamvu kwa mboni ziwiri. Ani mboni ziwiri zimene zikukakhala ndi mzimu wa Mulungu, ndipo mboni ziwiri izizi zimene zikupita kukalimbikisanso gulu lonse la Israeli. Okay, so tikaona Ezekiel chapter 3 chiyero chikuperekedwa kwa wansembe Yoshua. Ezekiel chapter 4 mboni ziwiri Yoshua ndi Zerubabeli wapatsidwa mphamvu, ndipo mboni ziwiri zimene zizi mzimu umene uli mwa iwo ukusefukiranso. Mulungu akwapasanso mzimu kwa ndani? Kwa otsala. Okay, now timafunika tione mboni mdani wachiwiri. So mdani woyamba tonati ndi nyanga 4. Okay, mafumu amene anazungulira Yerusalemu. Mdani wachiwiri ndi Babuloni, kumene anthu a Mulungu amatani amachokako. Ndiye muone kunachitika muitano womalizira kwa anthu amene ali kuti ali ku Babuloni. Kumapita nthawi mdani wa uthenga wa Mulungu ndi anthu amene azakhalisa ali mu Babuloni. Okay, chimene chidapangitsa Babuloni agwe ndi choti yani? Pamene lemba la chilombo likuyikidwa, right? Pamene lemba la chilombo likuyikidwa, zipembedzo zonse zimene zizalumikizana ndi yani? Ndi mayiko zakhala zonse zatani? Zagwa. Okay, ningopereka chisanzo chonchi. Tikaona chivumu chapter 17 pali mzimayi amene akwera yani? Akwera chilombo. Okay, tizaona sogolomo. Wanda tikaona chilombocho, mutu woyamba kuyimira yani? Kuyimira Egypt. Mutu wachiwiri kuyimira yani? Kuyimira mutu woyamba tikaona muno bwino Assyria, Egypt, Babylon, Amidi ndi Aperezi, kenako yani Aheleni, kenako Aroma ndo mapitawo. Okay, so tikaona nthawi imene kunakhalapo andani anthu a Egypt, nthawi imene unakhala kwa Assyria, nthawi imene unakhala Babylon, mzimayi wakhala kwera yani? Wakwera chilombo. So tikamana mzimayi imene akungoyimira
mpingo ina mpingo wa ku Rome mzimayi amene akuyimira chipembedzo chaboza chimene nthawi zonse chimakhalapo pa masystem a dziko lino lapansi akamalimbana ndi anthu a Mulungu. Tikaona ku Assyria kunali chipembedzo chaboza, tikaona ku Egypt kunali chipembedzo chaboza, right? So tikamaona mutu woyamba Egypt kunali chipembedzo chaboza chimene ansembe aja amasenga aja analimbana ndi Mose. Ku Assyria so chimodzimodzi, ku Babuloni so chimodzimodzi, paja Nebukadnezar adali ndi akasidi amene amayesa kupanga zinthu zozizo, right? So throughout time, even ku Roma, Aroma amene anabwera kunalinso chipembedzo chaboza imene inapanga attach imene timachiziwa mpingo wa Roma, right? But all the way to the end of time, okay? So pamene lemba la chilombo kuzayikidwa, likayikidwa lemba la chilombo, zipembedzo zonse angakhalenso mipingo imene imbazitcha Chikhristu ikasaphatikana ndi lemba la chilombo yonse yagwa, yonse yasanduka Babulo. Mwapaona amenepa. So tikamba za zipembedzo zonse, sitikamba za Chikhristu. Babulo kuyimira zipembedzo zonse zayani zaboza zimene zaziphatikana dziko lapansi. So Mulungu azayitana kuyitana kwake kumaliza kwa anthu amene azakhala ali m'Babulo, okay? Awawa azabwereranso ndi kuthandiza kumanga ndi kukhazikitsa ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi. Tikamakamba kumanga ndi kukhazikitsa ufumu wa Mulungu, ufumu wa Mulungu paja uli mkati mwa ife. Tikamamanga ufumu wa Mulungu tithandiza nono wina aliyense, ine ndine njera, ine ndine njera. Tikamawerenga Petro akuti nefeyo ndife miyala ya moyo, right? So pamene tikugawa uthenga, ena akulandira uthenga, ena akupereka chuma, ena akutenga uthenga mapamphlet kagawa, ena akutenga mavideo kagawa, ena akutenga malingo kagawa, ena akumanga ufumu wa Mulungu. Ifayani anthu ena akalandira uthenga ndi kukhulupirira nawonso asanduka yani mwala wa moyo, asanduka choyikamo yani mzimu wa Mulungu, right? So pamene papande tuno anthu a Mulungu azakhala akujoyina, nkhosa zenizeni zizamva yani mawu ake. Anthu a Mulungu azazindikira masystems arani agwa, okay? So munthawi iso unaiso kuita naso kwa anthu amene ali ku Babulo a physical. Unaidi Babulo amene anthu amafunika adani asuntheko apite kuti amafunika asunthe ndithu apite ku Jerusalem wa physical, okay? So tikuona amenepa tawerengeni verse 6 and 7. Zechariah chapter 2 verse 6 and 7. Verse 6. Haya nthawi ku dziko la kumpoto ati Yehova. Tiwerengeze. Thawani ku dziko la kumpoto ati Yehova, pakuti ndinakubalalitsani ngati mphepo zinayi zakuthambo ati Yehova. Verse 7. Haya Ziyoni, thawa iwe wakukhala ndi mwana wa mkazi wa Babuloni. Verse 8. Taona amenepa anthu a Mulungu ngakhale anabwerera, kunali anthu amene anabwerera nena Ezra, kuna anthu amene anabwerera Nehemiah, right? Okay? So mene Zerubbabel ndi ndani? Zerubbabel ndi Yosha amabwerera anthu anapita. Mene Ezra amapita anthu anapita. Mene mali ndani? Nehemiah amapita anthu anapita. Koma anthu ochepa kwambiri. Gulu lalikulu linasala kuti linasala ku Babulo. So Mulungu akuitana anthu a Mulungu, thawani kumeneko. Thawani kumeneko mwachinena ndani wa anthu a Mulungu munthu amene nali ndani? Babulo. Now ndifotokoze yonje. Babulo anali kuti pa nthawi wagonjetsedwa, okay? Koma mzinda wa Babulo ulipobe. Koma nonso umene Babulo amalamulira amidera apereza ndani atinga, okay? Koma anthu a Mulungu amakhalabe kuti Babulo Cyrus anatazibwererani, koma anthu akomedwa kuti akomedwa ku Babulo. Anthu anafika akomedwa ku Babulo samafuna kuti kuchokapo, okay? So kumapita nthawi zakhaso chimodzimodzi kunawo tino anthu a Mulungu, anthu amene akupembeza akomedwa kuti ku Babulo. Pano pati kaona muno bwino anthu akomedwa ndi mauthenga onatira mupeza chozizo, right? Amupeza ndaliso zimene zimakomedwesa anthu kwambiri. So pamene tikamazaona lemba la chombuku kupasida ma denominations ambiri mauthenga awo, they will catch up to that. Anthu ambiri akamakamba za ufumu wa Mulungu ndito akamba za madaliso a Mulungu basi. Mulemera chani ndito kuonesa ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu ndi Khristu kukhala mwa anthu mwa inu, right? So
anthu ambiri azasakamira mu spiritual Babylon, right? Pamene uthenga Mulungu wayitana kuti atani atulukemo, koma ndi gulu lochepa imene atani zatulukemo, just like nthawi iyi okhala amene ali nkhosa la Mulungu azamva yani mawu ake. So dani oyamba nyanga 4, dani awiri Babuloni. Tikaonanso mapena nthawi anthu a Mulungu chimwe chapter 18 akuzidwa atatu kuti Babuloni, mwaona. So tiona tino mboni ziwiri zimene zikudusamo ndi chimodzimodzi kumapena nthawi. So mdani womaliza ndi Satani. Mdani womaliza amene ali ndani wa anthu a Mulungu ndi Satani. Tikaona muno Satani ndi amene anali wasusa anthu. Ationa tino pa Zekaya chapter 3 Satani anasusa wambiri Yoshua kuti ndi wochimwa ndi zina zotero, sakuyeneranso kutumikira ntchito ya Mulungu, right? Ndipo tiona tino Satani wakhala kususa anthu a Mulungu kuti ndosayenera. Kuyambira nthawi ya nthawi wakhala kususa anthu kuti ndosayenera. Komanso Mulungu ali ndi chani? Ali ndi solution. Mulungu ali ndi choyankha. Mulungu tikaona pa Zekaya chapter 3 anamususa tino. Mulungu amene anasankha Yerusalemu wakususa iwe. Mulungu amene anasankha Yerusalemu wakususa iwe, right? So amene Mulungu amene anasankha iye wakususa iwe, right? Okay, so tiona natino solution ya Mulungu inalipo. Mulungu ananena kuti ndoyenera chifukwa iye wapasa anthu chiyero. Anthu andoyenera chifukwa wapasa chiyero. Tikapita pa chapter 12 verse 5 ati mwana anakwatulidwa kwa Mulungu ndi kwa mpando wake. Chimiso 12:5 Yesu Khristu adakwatulidwa napita kumpando wa Mulungu. Na kumpando wa Mulungu kuli tinaona kale kumpando wa Mulungu kuli nyanga kuli nyali 7 zimene zikumira mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. So Yesu Khristu adakwatulidwa anazozedwa ndi mzimu wa Mulungu pa chapter 5. Kina akatazedwa ndi mzimu wa Mulungu chiitira chani? Kuli nkhondo kuti kumwamba kuja. Chimiso 12:7-8 woyipa akugwesera pasi pa chapter 9. Okay? Tikamafika chapter 10 tonani chipulumutso chanu chadza. Chazaso chani? Ufumu wake. China chani? Mphamvu. China chani? Tiona na kuno anthu a Mulungu akuwuzidwa nena kuno waponyedwa pasi wonenera ndani? Abale athu. Mwanje na ife kuchivumbulutsoko kuli solution. Satana watani? Waponyedwa pasi. Sangathenso kutineneza ife chifukwa chani? Chifukwa Yesu Khristu watipasa ife mzimu wake. Sindifoyenera, yes. Komano kuyenerera kwathu kubwera chifukwa cha moyo wa Yesu Khristu kuli mwandani? Mwa ife. Okay? So mboni ziwirizi zinasusidwa. Anthu a Mulungu mapita nthawi akutani? Akususidwanso. Koma akupezeka kuti ndoyenerera. Osalefa zimene achita, mafera chiyero chimene atani? Alandira. Okay? So ndano mdani wa anthu a Mulungu ni nani? Ndi Lucifer. Okay? Tete ndonene pa Zekaya chapter 3 verse 1 mpaka na 3. Zekaya 3 verse 1 Pamenepo anandionetsa Yoswa mkulu wa ansembe ali kuyima pamaso pa mthenga wa Yehova ndi Satana ali kuyima pa dzanja lake lamanja atsutsana naye. 2 Ndipo Yehova anati kwa Satana, Yehova akudzudzula Satana iwe. Inde Yehova amene anasankha Yerusalemu akudzudzula. Uyu sindiye moni wofumulidwa ku moto. Verse 3 Koma Yoswa anali kuvula nsalu zonyansa nayima pamaso pa mthenga. Yeah, Verse so 4 tikamona nsalu zonyansa zikuyimira paja Esau tino zero zanu zonse ni nsalu zodani zasanze zonyansa, right? So tikaonekera muno bwino pa Zekaya chapter 3 verse 1 tikupeza wanena kuti atanaonetsedwa Yoshua wansembe, ati Yoshua wansembe akuyima pamaso pa ndani? Pa ngelo, ndipo amene akususana ndani? Ndi Satana. Komano Ambuye Lord uyu akuyimira yani? Yehova, right? Yehova ali yani? Ine ndasankha Yerusalemu ndakususa ine. Ngona wenepe?
uyu kodi si nkhuni yochosera pa moto, si munthu wochosera pa moto. Okay, so manje lena kuyenera kwa anthu a Mulungu sikubwera chifukwa iwo achitapo kena kake, koma kukubwera chifukwa cha chiyero chimene chapachita kwa iwo. Ndimafuna mutiwerenge Zekaya chapter 3 verse 8. Verse 8. Yeah, mwina musanawerenge before you read, ndimafuna natuno mukawerenga Zekaya 3 yonse mupeza natuno Yoswa anachosera zovala zonyansa ndokasida zoyera kuyimira chiyero cha Khristu. Mutawerenga Zekaya 3:8. Verse 8. Tamvera tsono Yoswa mkulu wa ansembe, iwe ndi anzako akukhala pansi pamaso pako, pakuti iwo ndiwo chizindikiro, pakuti taona ndidzafikitsa mtumiki wanga, ndiye mphukira. Verse 9. Yes, so tikaona akuti tamva ati Yoswa wajani wansembe mkulu ndamamuza tuno ndizabweretsa chani mphukira, akuti azaonesa chani mphukira. So tikamaona muno bwino mphukira imene ingayimire chani ndi simbo ya ndani Yesu Khristu. Yengachiza tuno, listen to me, O Joshua the high priest, and all you other priests, you are symbols of the good things to come. Soon I'm going to bring my servant the branch, right? So mphukira imene ndi chimene chimembira ndani, chimembira Yesu Khristu. Okay, tapirizani pa tikaona muno bwino mupita pa Zekaya 3 verse 9, tiona kuti no Yesu amalosedwa bwanji mu chinthu chimenechi. So tikaona muno bwino tikamakamba za kumanga nyumba imakhala yolimba chifukwa cha foundation yake. Nyumba simapitirira kulimba kuposa foundation imene inayikidwa. So foundation imene inayikidwa kumene kuku, right? Foundation kulibe foundation yoposa ndani Yesu Khristu. Okay, so tikaona muno bwino foundation yawawa atinali mwala wa maso angati 7. Okay, tikaona muno bwino utaona no mwala umene ulofunika kwambiri ndi Yesu Khristu, mwala wapangodya, right? Mwala wapangodya. So mwala umene ndi maso 7, ufumu wa Mulungu pamene ukumangidwa pa dziko lapansi. Ino ndi ine ndife miyala ya moyo, right? So miyala ya moyo imene ikumangirira pa mwala wapangodya. Mwala wapangodyawo uli ndi maso 7. So tikamana kachisi wa Mulungu imene Mulungu awazamanga kumapita nthawi, mwala wapangodya ndi Khristu Yesu. Kachisi wosawamangidwa pa iye ife ngati miyala ya moyo imene anakambira Peter. So mwala umene uli ndi maso 7, maso 7 amene ndi amene akuyimirira mzimu wa Mulungu ukupasira kuzera mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu azozera mzimu wa Mulungu ndi akupasa ife. Tawerenga Zekaya 3 verse 9. Okay, verse 9. Pakuti taonani mwalawo ndinawika pamaso pa Yoswa, pa mwala umodzi panali maso asanu ndi awiri. Taonani ndidzalocha malojedwe ake, ati Yehova wamakamu, ndipo ndidzachotsa mphulupulu ya dziko lija tsiku limodzi. Verse 10. Mukaona baba akuti tayang'anani mwala umene wayika pamaso pa Yesu. So tikamakamba za mmene amamangira nyumba zakale zimakhala ndi mwala wapangodya, cornerstone. Okay, cornerstone ndi umene umakhala poteno mwala wapangodya tichinese chikumangidwa around it. Okay, so tikamakamba za mwala wapangodya akuti mwala uzakhala ndi yani maso angati 7, ndipo adzachosa tchimo la malowo tsiku limodzi. Tikamona Yesu Khristu mungopita Amos 5 verse 6. Amos 5 verse 6. Koma mugwirabe pa Zekaya ifati tikhala kubwererabe sinamalize ndi Zekariya. Tikaona muno bwino mwala wapangodya ukuyimira Yesu Khristu. Yesu Khristu ananali yani? Uyu ndiye nkhosa ya Mulungu. Yohana anamuonesa anali yani? Yohana 1 verse 9. Tonani nkhosa ya ndani ya Mulungu imene ichosa tchimo la dziko lapansi. So tchimo la dziko lapansi lichoka bwanji pamene mwala wapangodya ni maso 7, maso amene apasidwa mwanani
kwa inuyo ndi ineyo, right? So mulungu akugwiritsa ntchito ulosi makamba za mphukira, makamba za mwala umene ni maso 7. Mwala wa maso 7 ukuyimira ndani? Ukuyimira Yesu Khristu. Amafunika amange Yerusalem, right? Kumano kumapita nthawi amafunika amange Yerusalem ndi kachisi. Kumapita nthawi kachisi wa Mulungu pa dziko lapansi amene tikamaona Amos chapter 11 verse 1 to 3 akuti muyeze kachisi ndi apembeza amenemo. Kachisi amene akuyezedwa kumapita nthawi ndi kachisi amene ndi mwala umene ni maso 7. Maso 7 amene akuyimira chani? Akuyimira Yesu Khristu amene uli mwala pamene china chonse chamangidwapo, mwala wa maziko, mwala umene uli wapangodya. Okay, so tikamakamba mwala wapangodya, right? Akamakamba kuchipanganja kale timafunika tibwerere kuti kamvesiso tinozuli bwanji. Tawerengeni Amos 5 verse 6. Verse 6. Yeah. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, wokhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa ilowe m'dziko lonse. Verse 7. Tikuona nawo tuno mizimu isanu ndi iwiri ikuyimira chani? Maso asanu ndi awiri. So mwalawo ngati uli ndi maso zikuyimira tuno ndi kupezeka kwa Yesu Khristu kumene udapangitsa zonse zitani zitheka ndi ulosi wa chimene chili mkudza. Okay, so mungotipirira apa Yeremiya 23 verse 5 and 6. Yeremiya 23 verse 5 and 6 ndi chifukwa chani Mulungu anawuza tino ntutumizira inu mphukira. Ndikufana Mulungu Satana ataneneza Yosha kurapa zonyasa, ndikufana Mulungu anatumiza mphukira. Mudawerenga Yeremiya 23 verse 5 kena kuti bweraso ku Zakariya. Yeremiya 23 verse 5 ali bwanji? Yeremiya 23 verse 5 mwaipeza? Oh brother, you might get with the off. Takubanga news. Yeremiya 23 verse 5 he said. Verse 5 and 6. 5 and 6. Verse 5. Taonani masiku alikuza ati Yehova, ndizamuukitsa Davide mphukira wolungama, ndipo iye adzakhala mfumu, adzachita mwanzeru, nadzachita chiweruzo ndi chilungamo m'dziko lino. Verse 6. Masiku ake Yuda adzapulumutsidwa, ndipo Israeli adzakhala wokhazikika, dziko lace adzatchedwa nalo, dzina lace adzatchedwa nalo, dzina lace adzatchedwa nalo ndilo Yehova ndiye chilungamo chathu. Verse 7. Yeah, so tikaona baba Mulungu amakapata azaukisa mwa David ndithu branch ya chilungamo. Okay, so tikamaona za mphukira tukamba za Yehova ndiye yani chilo chathu ndi mauloso okhaokhawo okamba za ndani za Yesu Khristu amene adakadza chifukwa kachisi amene amamangidwa tikaona zimene Hagai tuno kachisi azakhala opambana kuposa yani kuposa winayo mwa ulemerero. Tiona kuti zimene zinachitika chifukwa Yesu anaenda dimu yani mukachisiwe chifukwa tuno mwakachisi osakamangidwa ulemerero Yehova amazalamo kumano wokha suna zazidwe ndi ulemerero Yesu namene ana ulemerero Mulungu anaenda. So tikaona no ntchito imene inayima taijai atanyozedwa ntha Mulungu. Mulungu anapereka ulosi. Okay, Mulungu anapereka ndithu ulosi. Tikaona tinawerenga Zekariya chapter 5 imene Hagai ndi Zekariya anabwera kuzanenera kwa mfumu. Hagai ndi Zekariya anabwera kuzanenera osati kwa mfumu asachi komano kwa Zerubabel maso kwa Joshua, right? Atawanenera anthu anadani anasisimuka. So Mulungu anapereka mphatso ya mawu
mawu amene ali afunika achitire. Komanso Mulungu anapereka mphatso ya mzimu wake. Mulungu anapereka mphatso ya mzimu yake kuti anthu akakhale ndi experience imene Mulungu yekha angatani angawapase. So tikuona no mphatso ya mzimu ni mphatso ya mawu ndimene Mulungu anawapasa ndani? Anawapasa anthuwa. Okay? Now, tikaona chithunzithunzi timvesesa nawo tino pa zinthu zina zimene tifuna tizimvesese. Okay? So chithunzithunzi ndi chimene Zekariya anaona. So apapa ndifuna ndichifotokoze bwinobwino. Panali mitengo iwiri ya azitona. Mtengo uwu wa azitona ni mtengo ina wa azitona. Okay? Ndiye ku mitengo iwiri kuli mapipe agolide amene atenga mafuta kuchoka ku mtengo wa azitona. Ndikuzala olive oil amachoka ku mitengo ya azitona. So mtengo uwu ndi wa olive oil kapena wa azitona, mtengo ina also wa azitona. Okay? Mupita Zekariya chapter 4 asogolera. Mupita Zekariya chapter 4. So pali ndithu nyali ziwiri izi. So nyali, so mapipe awiri winawo. Mapipe awiri amene atenga mafuta amene achoka kuti mitengo ya azitona. So pokamba za mitengo ya azitona imakhala ndi mafuta. Okay? So mafuta amene achoka ku mitengo ya azitona ndikumalowa muti mbale iyi, mbale ya golide iyi. Mafuta amene ali mbale ya golide ndi amene akudyesera ku nyali zisanu ndi ziwiri izi. Okay? So kuli mitengo iwiri ya azitona, mapipe awiri amene achosa mafuta achoka mitengo ya azitona, mafuta amene awira ku mbale iyi. Kuchokera mu mbale imene mafuta amene akudyesera nyali zisanu ndi ziwiri. Okay? So apo ndetu pali ndithu pakhala ntchito yakumasulira. Okay? So Zekariya akuonesera kuti imene ntchito iti ayendere ndi kutha. Taterengeni Zekariya chapter 4 verse 2. Verse 2. Ndipo anati kwa ine, uona chiyani? Ndipo ndinati, ndaona, taonani, choyikapo nyali cha golide yekhayekha, ndi mbale yace pamwamba pake, ndi nyali zace zisanu ndi ziwiri pamenepo. Nyalizo zinali ndi misiwe isanu ndi iwiri, ndiyo ya nyalizo zinali pamwamba pace. Verse 3. Verse 3. Ndi mitengo iwiri ya azitona pamene pomwepo, wina kudzanja lamanja la mbaleyo ndi wina kudzanja lake lamanzere. Verse 4. Ndipo ndinayankha ndi kunena ndi mthenga wakulankhula ndi ine, ndikuti, izi ziyani mbuyanga? Verse 5. So Zekariya asauza ati ndi chani. So anaona ndithu lampstand chimene tinaona chija zimene anaona, right? Anaona ngati kuti ndithu pali ndithu choyikapo nyali cha golide. Okay? Ndipo pamwamba panali mbale, ndipo pambalepo panali ndithu mapipe 7 amene pamwamba pena panali nyali. Unaona? So ndipo panayso mitengo ya azitona. So akufunsa kuti izi ndi chani. Ndipo amene akuwuzira pa Zekariya chapter 4 verse 4 ndi 5. Verse 5. Verse 4. Ndipo ndinayankha ndi kunena ndi mthenga wakulankhula ndi ine, ndikuti, izi nziyani mbuyanga? Verse 5. Ndipo mthenga wakulankhula ndi ine anayankha nati kwa ine, sudziwa kodi kuti nziyani izi? Ndipo ndinati, ayi mbuyanga. Verse 6. Pamenepo anayankha nanena kwa ine, amuthasapo mbuyanga. So tona no atamufunsa kuti ziyani ati sautani sakuziwa. Okay? So amupasa yankho mu verse 6, tawerenga verse 6. Verse 6. Pamenepo anayankha nanena kwa ine, ndikuti, awa ndi mawu a Yehova kwa Zerubabeli ndi khamu la nkhondo
ayi, ndi mphamvu ayi, koma ndi mzimu. I think ndiliwerengeso. Pamenepo anayankha nanena kwa ine ndikuti, awa ndi mawu a Yehova kwa Zerubabelo, ndi khamu la nkhondo ayi, ndi mphamvu ayi, koma ndi mzimu wanga, ati Yehova wamakamu. Verse 7. Yeah, so tikaona muno bwino akuti chimene waona Zekariyachi akuti ndi chani? Ndi mawu a Mulungu 1, okay? So chimene waona Zekariya ndi mawu a Mulungu kwa ndani? Onera tino si mphamvu si nkhondo ayi, koma kuzera mwandani? Mwa mzimu wanga. And tikaiza amplified version, mzimu atukuyimira chani? Mafuta. Okay, so chimene waona Zerubbabel zikuyimira tino mmene atamangikachi samanga kuzera mwa mphamvu ayi, kapena mwa nkhondo ayi, komano chimene waona chimene chichi ndi mawu a Yehova, iye achichita kuzera mwa mzimu. So ndi mawu ndi mzimu. Okay, ndikhulupirira pamveka. Alright, so mumveno mawu amene atanene. Zekariya 4 verse 7 aliya. Verse 7. Ndiwe yani? Ndiwe yani? Ndiwe yani? Phiri lalikulu iwe. Pamaso pa Zerubabeli uzasanduka chidikha, ndipo adzatulutsa mwala woyikidwa pamwamba, ndi kufuwula chisomo chisomo. Yeah, so tikamona mene amamangire makhala yake chonchi chimakhala ngati chotene. Okay, ndi mwala pangodya makhala pasipa, mwala pangodya ongochonse chigwa. So akamwala pangodya apapa pamwamba pamazakhala mwala umene umalumikizana zonse ngati kuti chonchi. Mwala pamwamba makhala ngati remote here imene ndi mwala pamwamba. So tikaona muno bwino mwala ati ntchito imalizika, right? So ndipo mwala pamanja uzatani, mwala pamwamba uzatani, uzayikidwa, ndipo anthu azafuwula chisomo chisomo kwa iwo. So Mulungu awuza tino chinanso chimene chingaletse uthenga wa Mulungu usapite patsogolo chizayendosiyene palibe phiri lalikulu. Tisala tino Yesu Khristu anawuza tino mukakhulupirira phiri zachosedwa kuponya yani madzi. So anthu akakhulupirira Mulungu, right? Mapita anthu a Mulungu azakhala ndi only one way out, kukhulupirira mwa Mulungu basi. Dziko lapansi litakana, muganize inu munthu sokugula ndi kugulitsa. You can't buy yourself. Upanga bwanji? Olotakhala kumuzi sungapange survive. Okay, ndipo chifukwa anthu a Mulungu sakutha kugula ndi kugulitsa, ntchito ya Mulungu imafunika iyime, koma ayi ndithu kumapita anthu a Mulungu azatani azagonjetsabe. Chimodzimodzi sakawuza tino asogoleri inuyo palibe chimene chitakulakeni, palibe obstacle kapena palibe choletsa chimene chizangazalani chingasokonezeni ntchitoyi. Okay, so apa tifunika tione ndithu mupita ku Efeso, koma tikhalabe komwe mungopita ku Efeso chapter 2 verse 20 and 21. Efeso 2 verse 20 and 21. Efeso 2 verse 20. Omangika pamaziko a atumwi ndi aneneri, pali Khristu Yesu mwini, mwala wa pangodya. Mwa iye chimango chonse cholumikizika pamodzi bwino chikula chikhale kachisi kopatulika mwa Ambuye. 22. So tikono mapita. Okay, malizisa. Chimene inunso munamangidwamo pamodzi, mukhale chokhalamo Mulungu mwa mzimu. Yeah, so akutuza ife tunefeyo tikumangika pamaziko andani aneneri ndi atumwi. Yesuyo ndiye mwala wachani wa pangodya. Tisala cornerstone
ni mwala wa pangodya, right? So Yesu ni mwala wa pangodya. So akuti no kachisi Yesu amangidwa ndi kukhazikika bwinobwino tikula kukhala kachisi mandani mwa Ambuye, ndipo pamenepo pamene muli kuzazidwa kwa chani? Kwa Mzimu Woyera, right? So tikusona kuti kumapita nthawi Mulungu afuna amangenso chani? Kachisi, just as anthu amamanga chani? Kachisi, okay? So tibwerera ku Zekariya chapter 4, Zekariya chapter 4 verse 8 mpaka na 10. Zekariya chapter 4 verse 8 mpaka na 10. Verse 8. Ndipo mawu a Yehova anadza kwa ine ndikuti, manja a Zerubabeli anayika maziko a nyumba iyi, manja ake omwe adzayitsiriza, ndipo udzadziwa kuti Yehova wamakamu anandituma kwa inu. Verse 10. Pakuti wapeputsa tsiku la tinthu tating'onoting'ono ndani, pakuti adzakondwera asanu ndi awiri awa, nadzaona chingwe cholungamitsira chili m'dzanja la Zerubabeli, ndiwo maso a Yehova ayendayenda mwa dziko lonse. Verse 11. Yeah, so mawu a Mulungu akubwera kwa kuti no manja ya Zerubabeli akhazikitsa foundation yani ya nyumbayi, unaona, komanso atani ayimalizisa. So uthenga atamanga foundation ntchito ina azayima. Kumene uthengako ochoka kwa Zekariya kwa mboni ziwiri zina no manja amene anayika chimene chitani chimaliza, okay? So akwauza kuti no musanyoze masiku masiku oyamba chinthu, ili ngati munthu akamba business, right? Imakhala ndithu yaying'ono, ndiye kuti usanyoza. So ntchito imene inayamba anthu ambiri amene anachoka anaona kachisi woyamba akuona kachisi wachiwiri imene foundation apanga le analira kwambiri for yani makachisi anali osiyana kwambiri, okay? So akwauza no musanyoze ntchito imene. So kumapita nthawi tikulimbikitsanso no tisanyoze imene ntchito ya Mulungu ikutani ikuyambira kumapita nthawi. Ifano anthu ambiri amatha kukangana ntchito ndikuona no I don't think ntchito ya Mulungu imene yonse. So kumapita nthawi tikulimbikitsanso chimodzimodzi kuti tisanyoze ntchito ngakhale ikuyamba masiku akutani oyambirira. So foundation ya ntchitoyo anthu ambiri amene anaona kachisi wakalekale anayinyoza, analira, okay? Ngakhale zili tero anthu anena kachisiyo mmene akuonekera si monga mmene kachisi Solomoni analili, komabe iyi inali ntchito ya ndani? Ya Mulungu, okay? Inali ntchito ya ndani? Ya Mulungu, okay? So tione Zekariya chapter 4 verse 8 mpaka na 10. Zekariya chapter 4 verse 8 mpaka na 10. Otawerenga kale menebe, okay? Atawerenga kale ndeti timalizise. Okay, so Mulungu anapereka outline, Mulungu anapereka map mene zidayendere. Anawuza kuti pali yani mboni ziwiri, ndiye mboni ziwirizi zinayizo zidani yani mafuta. Mwanjirena Mulungu anapanga jitani atuno Zerubabeli ndi Yoshua azazide ni mzimu wa Mulungu. Mboni ziwirizi ndi mitengo iwiri ya azitona. Why mitengo ya azitona? Mitengo ya azitona imakhala ndi mafuta azitona. Ma olive trees amakhala ndi olive oil, right? So mboni ziwirizi mitengo ya azitona kapena ma olive trees ali ndi mzimu. So chifukwa ali ndi mzimu wa Mulungu pozera mwa ntchito imene anagwira anapangisa tuno anthu onse nawonso akakhalenso ni yani ni mzimu wa Mulungu. Mwachina anthuwa anatumikiridwa ndi anthu osokizira ni mzimu, ndifoti nawonso anagonjera kulamuliro wawo, nawonso anakhausuzana ndi yani ni mzimu wa Mulungu. Umo nimene ntchito itatati itagwirike, osati mukakamiza, osati mwa mphamvu, osati mukakamiza mopyeza eti ndimangeni, no.
koma mwa mzimu wake ndi mawu ake. Kumapita nthawi sizikhalanso chimodzimodzi sizoti pakhala chi-organization chimene chita tchede ya mulungu ndimozere inu muzipanga behavior ndi mu-organization ya mulungu muzipanga no ni mawu mulungu ni mzimu wakuti agwire ntchito makamaka kumapita nthawi. Tawerengeni Zechariah 4 verse 11 to 13. Verse 11. Verse 11. Pamenepo ndinayankha ndinati kwa ine, mitengo iwiri ya azitona verse 11. Pamenepo ndinayankha ndinati kwa iye, mitengo iwiri ya azitona kulamanja ndi kulamanzere kwa choyikapo nyali chiyani? 4. Ndipo ndinayankha kachiwiri ndinati naye, nzotani nthambi ziwiri izi za azitona zili kutsanula zokha mafuta onga golide mwamisiwe iwiri ya golide. Verse 13. Ndipo adandiyankha nati, sudziwa kodi kuti nziyani izi? Ndipo ndinati iyayi yanga. Verse 14. Pamenepo anati asiyapombuka so apa atakuyang'anisa mitengo iwiri. Okay, so auti mboni ziwiri izi zimene mafuta achoka mwa izo kupita mu mbali ya golide ndiitiyo. So akufunsa funso imene ife tipeze yani yankho lake. Okay, Zechariah 4 verse 14 atiuza ife mboni ziwiri ndi chani. Zechariah 4 verse 14 ati chani? Verse 14. Pamenepo anati, awa ndi ana aamuna awiri amafuta oyimira pamenepo pa Ambuye kwa dziko lonse lapansi. Unangowerenganso kachiwiri. Okay. Pamenepo anati, awa ndi ana aamuna awiri amafuta oyimirira pamaso pa Ambuye wa dziko lonse lapansi. Yeah, so akuti awa ndi ana amafuta awiri. Ana amafuta awiri wani ndani? Zerubbabeli ndi Yoshua. Okay, awa ndi ana amafuta awiri. So ana amafuta awiri wani ndani? Yoshua ni ndani? Ndi Zerubbabeli. Mwana menepe amene amamwimira ndani? Amamwimira Yehova. So ana awiriwa amafuta ndi amene akutchedwa mboni zingati? Ziwiri. Ana ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu. Ndifanana ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu chine chimapanga amanena chimasukuzana ndani? Ndi Mulungu. Ndipo pa chifukwa chimenecho anthu amene ali pansi pawo nawonso anazozedwa ndi ndani? Ndi mzimu wa Mulungu. Ndikona ngamba tuno mafuta achoka ku mitengo iwiri azitona mboni ziwirizi, right? Ndipo mafuta amene wapita kuchani? Kumbali kudyesera cha nyali 7. Nyali 7 zikuyimira chani? Chifukwa ngati zili tero timvesana tuno tikapita chivumbuluso. Nyali zimayimira chani? Anthu a Mulungu kapena mpingo. Pamene choyikapo nyali chikuyimira mpingo. Pamene nyali yokhayo ikuyimira yani? Mzimu wa Mulungu. So pa izo ziwiri zimene ifuna tiziyang'anire. Choyikapo nyali chimayimira mpingo. Nyali yeniyeniyo imayimira yani? Mzimu wa Mulungu. Mungu atiwerengera Chimuso 1 verse 20. Mutiwerenge Chimuso 1 verse 20. Tiwerenga pamenepo Chimuso 1 verse 20. Chivumbuluso 1 verse 20. Verse 20. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri
zimene unaziona pa nyanja pa dzanja langa lamanja. Ikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide, nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Yeah, so mipingo isanu ndi iwiri mwanjirena utunthu wonse wa anthu a Mulungu mpaka kumapeta nthawi zikumira zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri. So akapakamba zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zinayinso ndi nyali, right? Tonana tuno taonani pa Zekariya chipulumutso 4 verse 5. Chipulumutso 4 verse 5 mwanjirena ukamba zituno anthu a Mulungu onse kapena gulu la anthu onse amene anabwerera nawonso anayonso azazidwa ndi yani ndi Mzimu wa Mulungu. Tawerenga Chipulumutso 4:5. Chipulumutso 4 verse 5. Mu mpando wachifumu mudatuluka mphenzi ndi mawu ndi mabingu, ndipo panali nyali zisanu ndi ziwiri zamoto zoyaka ku mpando wachifumu, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Verse 6. Right, so malizisa. Verse 6. Ndipo okay, it's fine. So nyali isanu ndi ziwiri zikuyimira Mzimu wa Mulungu. So anaonapo kuchokapo nyali ndi nyali pamwamba pake. Mwanjirena akuyimira kuti mpingo onse wa Israeli kapena anthu onse a Israeli, right? Anali nawonso zazidwa ndi chani ndi Mzimu wa Mulungu, right? So iyoyo ndi chofunikira kwambiri kumvesesa. Ningopanga illustrate pa Zekariya chapter 4 verse 2 anakamba zidano panali zoyikapo nyali za golide, okay? Zinalipo 7. Ndipo mwamba pa zoyikapo nyalizi zinayinso ndi nyali zingati 7. Mwanjirena utunthu wonse wa ana Israeli nawonso nayenso zinaniani ndi Mzimu wandani wa Mulungu, okay? Mwanjirena tikamona ma leaders amakhala ofunika kwambiri. Mupita kwa Hagai 1, mutipita kwa Hagai 1, ma leaders mu movement inayonso ndi ofunikira kwambiri. Ifo yenena kuti ma leaders akakhala kuti iwo ndi okonda ndalama, anthu awo nawonso amakhala otani okonda ndalama. Ma leaders mu movement akakhala kuti iwo akusaka kwambiri Mzimu wa Mulungu, akusaka kwambiri kuti akalamizane ndi Mulungu, nawonso wasatira nawonso amakhala zochizimo. So mboni ziwirizi zinazo zina ndi Mulungu ndakuti kamba kuti ndi zimene zimamira Yehova pa dziko lapansi. So mboni ziwiri zimenezi zikumira Yehova pa dziko lapansi. Mboni ziwiri zimenezi ndoti ndi zimene zili zozazidwa ndi yani ndi Mzimu wa Mulungu wapaderadera. Ndipo chifukwa chimene chichi anthu onse amene akubwera pambuyo pawo, right, nawonso akuchita mofanana, right? So Mulungu akugwiritsa ntchito mboni ziwiri zimenezi kuti zikasake ufumu wake, zikasake kuchita choyenerera, right? And pamene popo anthu ake sonawo kuzazidwa yani ni Mzimu. So tikamona pamene papa uthenga wa mawu sunangobwera mwa Zekariya yekha, koma unabweranso mwandani mwa Hagai pajanayi pawiri, right? So tiona Mzimu wa Mulungu unayamba kale watekesa mtima wa Zekariya ndi nani ndi Yoshua. Kenako Mzimu wa Mulungu unakatekesanso ndani otsala. Nikuonapo kwamba mafuta kuchoka kwa mitengo iwiri yazitona kubwera mu mbale kenako muzikapo nyali, zoyikapo nyali kenako kudyesera kwachani kwa nyali zeni. Okay, Hagai 1 verse 12 to 14. Mumve imene Hagai anayilembera nkhani ya ulusi imene Hagai anangoyilemba mwachindunji mwa straightforward. Tawerengani Hagai 1 verse 12 to 14. Verse 12. Pamenepo Zerubabeli mwana wa Sealatieli ndi Yoswa mwana wa Yehozadaki mkulu wa ansembe ndi otsala onse a anthu anamvera mawu a Yehova Mulungu wawo ndi mawu a Hagai mneneri, monga Yehova Mulungu wawo adamtuma. Ndipo anthu anaopa pamaso pa Yehova. Verse 13. Ndipo Hagai mthenga wa Yehova mu uthenga wa Yehova amene
Mthenga wa Yehova ananena ndi anthu ndi kuti ine ndi Yehova. Verse 14. Ndipo Yehova anawusa mzimu wa Zerubabeli mwana wa Sealatieli m'chigwa cha Yuda ndi mzimu wa Yoswa mwana wa Yehozadaki mkulu wa ansembe ndi mzimu wa otsala onse a anthu, ndipo anadza nagwira ntchito m'nyumba ya Yehova wa makamu Mulungu wawo. Verse 15. Yeah, sababati visana kuno Hagai, right? Anabwera ndi uthenga, namuve uthenga utalandiridwe ati mzimu wa Mulungu, ati Yehova anatekesa mzimu wa ndani wa Zerubabeli. Manje ena mzimu wa Mulungu unagwira ndani Zerubabeli, mzimu wa Mulungu unagwiranso ndani Yoshua, mukuona wenepe. Kenako mzimu wa Mulungu unagwiranso ndani otsala onse. Manje ena Mulungu amatekesa moyo wa anthuwa, amatekesa, amapasa conviction, amapasa kulimbisa mtima. Okay, so atamva mawuwa, the spirit of Zerubbabel, spirit ya Joshua, spirit of the remnant. That's how not know mzimu unamba mafuta anachoka kwa mitengo ya ziruna zera mumbali kwena mzeka panyale ndikafika kunyali ino. So tikaona apa patona tuno mmene Mulungu amagwiritsa ntchito. Mulungu anagwiritsa ntchito chani mafuta kuti ntchito yake ikagwirike. Mulungu anagwiritsa ntchito mzimu wake kuti akagwire yani ntchito. Sizinali kuzera mwamphamvu kupanga legislate kapena munkhono kukakamiza anthu, no. Inaifana anthu anagwira ndi chani ni mzimu wake. Umo nimene mboni ziwiri zinakwanisa kumanga chani Yerusalemu ndi chani ndi mpanda. Koma mbeta anthu ndi chimozimozi sizikhawo ifateno ano makosana tende mwene pamozi makhopera bwanji nthu makhopera njine likhala pamozi, no. Chitamangisa anthu Mulungu abwera pamozi ni mzimu wa Mulungu. Chitamangisa anthu onse akakhale khula limodzi ni mzimu wa Mulungu. Ifare koma mbeta anthu persecution ikachitika ukhala magulu atatu a anthu amene ndi mzimu wa Mulungu ndi anthu amene akuti iwo ndi mpingo wa Mulungu kumona aphekana ndi mzimu ndi kukhalanso dziko lapansi. Magulu awiriwo agwirizana kuti adanenera ndi anthu awa. Chifukwa chani mipingo yambiri apa dziko lapansi igwirizana ndi lemba la chirombo nikugwirizananso dziko lapansi, koma anthu a Mulungu azakhala ndi adani. Adani awo ndi Babulo, nyanga ziwiri kapena chirombo chochokera kuphompho. Adani awo omaliza anthu awa ndi Satana. Okay, so tona nawo kuti no Mulungu apangisa kuti pakhale unity among anthu ake. Okay, so tikaona ulosi umene uchitikawo unakakamira kwambiri pandani pa Yesu mwala wamangodya, mwala amene unali ndi maso asanu ndi awiri. Komano chimene unafuna ngonena chonena tuno ngakhale zili tero palibe pamene anakhalapo ampando wachifumu ali wansembe. Uwu ndi ulosi umene timachita zati kuyimira ndani, kuyimira Yesu Khristu. Chifukwa tuno ulosi umene ufunika ukathele mu Chimusi chapter 11 verse yake yani verse yake 1. Toyerenga Chimusi 6 verse 11 mpaka na 12. Apo akamba sayani akamba zamboni. Okay, akamba zamboni. Right? Chimusi 6 verse 11 to 13 ali banja. Verse 6. Ndipo ndinamva ngati mawu pakati pa zamoyo zinayi nanena, muyeso wa tirigu wogula rupiya ndi miyeso itatu ya berere yogula rupiya ndi mafuta ndi vinyo usazitse. Verse 7. Ndipo pamene So werenga Zechariah, that's not the one. Zechariah 6 verse 11 to 13. Werenga mene? Okay, namva ngati chikuku. Aye. Zechariah 6 verse what? Verse 11. Verse 11. Yeah. Okay, verse 11. Ndipo utenge siliva ndi golide mupange korona nuwayike pamutu pa Yoswa mwana wa Yehozadaki ayi mkulu wa ansembe. Verse 4. Munene naye kuti atero Yehova wa makamu ndi kuti taonani munthu dzina lake ndilo Mpukira ndipo adzaphuka m'malo mwake
nadzamanga kachisi wa Yehova. Verse 13. Ndiye inde adzamanga kachisi wa Yehova nadzasenza ulemererowo, nadzakhala ndi kulamulira pa mpando wachifumu wake, nadzakhala wansembe pa mpando wachifumu wake, ndi uphungu wa mtendere udzakhala pakati pa iwo awiri. Verse 14. Yeah, so Ndipo tiona nawo tuno pali ulosi akuti mutenge kulonda muyika pamutu wa ndani once wa Yoshua, right? Ndakumuuza ulosi nawo tuno mungabweresa yani mphukira imene ndi imene zamangeno kachisi ndani wa Mulungu. So uwu ndi ulosi umene ukukamba za ndani za Yesu Khristu. Kachisi amene akamba uyo ndi kachisi amene tili ifeyo. Chifukwa yani akuti iye azamanga kachisi ndani wa Mulungu wa Yehova. Pa Efeso 2 tunaona ndi kachisi amene amangidwa mwandani ndi Yesu Khristu, ndipo iye azakhala ndi ulemerero, ndipo iye azakhala pajani pa mpando wachifumu. Tikaona mu history sikanakhale kwa nsembe kukhala pa mpando wachifumu. Ayi, wansembe ndi ufumu zimakhala zinthu zosiyana, koma Yesu Khristu ndiye khayo amene ni mfumu amene akulamulira mitima mwathu monse, ndi wansembe wathu, right? Ndipo iye azakhala wansembe pa mpando wachifumu. Ndipo akuti no ndito uphungu wa mtendere uzakhala pakati pa awiriwo. Uphungu wa mtendere uli pakati pa ndani? Pa Atate ndi ndani? Ndi Mwana Yesu ni Mulungu, right? So tona no apapa akutuza ife kutulula no mphukira ija ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Undulosi ndi zimene zikutulumikiza ife kuti tikafika kuchani ku Chivumbulutso chapter 11. Okay, so nimafuna mutipitire kwa Efeso 4 verse 11 ndi 12 ndi 13. Efeso 4 verse 11, 12 ndi 13. So by Efeso 4 verse 11, 12 ndi 13. Verse 11. Ndipo iye anapatsa ena akhale atumwi, ndi ena aneneri, ndi ena alaliki, ndi ena abusa, ndi ena aphunzitsi. Verse 12. Kuti akonzere oyera mtima ntchito ya utumiki, kumangirira thupi la Khristu. Verse 13. Kufikira ife tonse tikafikira ku umodzi wa chikhulupiriro ndi wa chizindikiritso cha Mwana wa Mulungu, kwa munthu wamngwiro, ku muyeso wa msinkhu wa chidzalo cha Khristu. Verse 14. Kuti tisakhalenso mazanda. So Yesu Khristu mene anauka anapereka mphatso kwa anthu. Mukaona mphatso zimene akukamba apa pansi ndi mphatso zofunikira kwambiri. Anapereka kwa ma apostles ngati ma missionaries, anapereka mphatso ina ngati ya aneneri, anapereka mphatso ina ya ma evangelist, anapereka mphatso ina ya azibusa, anapereka mphatso ina ya aziphunzitsi. Tikaona mphatso zimenezi zine mphatso zimenezi zofunikira kwambiri. Ma apostles, ma missionaries amene amapita kumalo amene Khristu kulibe. Aneneri kuti anene uthenga amene Mulungu ali nawo pa nthawi imeneyo. Ma evangelist kukopa anthu kuti akakhale a Khristu. Okay, mazibusa anthu amene amakhala pakati pa Khristu ndi kudyetsa mawu a Mulungu. Aziphunzitsi anthu amene amatenga doctrine ndi kuyiphunzitsa ineyo kuti anthu ena akayilandire ndikapulumuka naye. So tona nawo tuna anthu awa apatsidwa uphungu kuti akamange ndani? Mpingo wa ndani? Wa Mulungu, umene lili thupi la ndani? La Khristu Yesu. Kufika lojani? Kufika litafika pa chidzalo cha mgwirizano wa chikhulupiriro ndi chizindikiritso cha ndani? Cha Mwana wa Mulungu. So kumapita nthawi pakhala ndithu chigwirizano. Kwa yani Yesu Khristu ndiye yani? Mwana wangudya. Okay, anthu afunika afika mmene bobo. And tikona pa Efeso 4 verse 14 15 mpaka 16 towerenga pamenepo. Efeso 4 verse 14 mpaka na 16. Verse 14. Kuti tisakhalenso mazanda, ogwedezeka, natengeka ndi mphepo yonse
ndi tsenga la anthu ndi kuchenjerera kukatsatsa chinyengo chakusocheretsa. Verse 15. Koma ndi kuchita choona mwachikondi tikakule mu mzimu, tikakule mu zinthu zonse, kufikira iye amene ali mutu ndiye Khristu, kufikira iye amene ali mutu ndiye Khristu, kuchokera mwa iye thupi lonse kulukidwa ndi kulumikizidwa pamodzi pothandizanapo mfundo zonse, monga mwakuchititsa kwa chiwalo chonse pa muyeso wace, tichita makulidwe a thupi kufikira chimango chake mwachikondi. Yeah, so tikaona muno bwino tiona nawo nonkhana ikulu ndotino anthu ake akafika kuti sangathe kutengedwa ngati chani tiyana, komano tikagwirisise choonadi muchani muchikondi ndi kukayenda monga ngati amene anani alili Yesu. So nkhana ikulu ndotino mphatso zimene zikupasidwa kuti anthu ake a Mulungu pa dziko lapansi akamangirike muchimodzi. Okay, so kubwera ndithu kufuula kumalizira kumene kutadze kwa nkhosi zakanzani za Yesu Khristu, ndipo opembedza muchoonadi azakumaniza nawonse mwandani mwa Khristu, ndipo anthu ake enieni a Mulungu azazindikira kuti ndi mutu umodzi nenani ndi Yesu Khristu amene ali mutu wachani wa thupi. So chimene chidzachitika zakhale atuno ndithu kachisi wa Mulungu pa dziko lapansi Satani wamangidwa, ndipo ndi nthawi yoti Atani awuyeze ndikuupasa chosatira chake. Chosatira chake ndi chani? Ndiye mzimu, kuti anthu a Mulungu akakhale ozazidwa ndi mzimu ngati anali Zorobabeli ndi Yoswa, right? Mboni ziwiri. Okay, so kumapita nthawi kuti mboni ziwirizi ndi mitengo iwiri ya azitona kuti tikumbutsa ife za Zekariya, komanso kuti mboni ziwirizi ndiye chani nyali zingati ziwiri. So kumapita nthawi nyali ziwiri ndi mboni ziwiri ndi chinthu chimodzi, kuti zafunano mboni ziwiri zimapita nthawi ni mpingo wonse wa Mulungu pa dziko lapansi. Aliyense amene azakhale movement azakhale ndi ozazidwa ndi mzimu komanso ndi mawu ake, chinthu chofunika kwambiri. So chimene chizachitika andi chizakhala chokoma koposa andi pazakhala thupi lingati limodzi, right? Tawerengani Zekariya 8 verse 3 ndi 4. Zekariya 8 verse 3 ndi 4. Verse 3. Atero Yehova, ndabwerera kudza ku Ziyoni ndi kudzakhala pakati pa Yerusalemu, ndi Yerusalemu adzatchedwa mzinda wa choonadi ndi phiri la Yehova wamakamu, phiri lopatulika. Verse 4. Atero Yehova wamakamu, m'misewu ya Yerusalemu mudzakhalanso amuna ndi akazi okalamba, yense ndi ndodo yace m'dzanja lace chifukwa cha ukalamba wace. So apa amalimbikitsa kuti kudzakhalanso anthu okalamba kuti Yerusalemu. Tikaona ulosi umene upasidwa ndi Petro kamba za masiku apita nthawi kulumikizana ndi ulosi wa Yoweli kamba zoti yani akuti akuluakulu azalota chani maloto, anyamata azaona chani masomphenya, right? So tikaona muno bwino pamene tikubwera ku Ziyoni, pamene tikubwereranso pembedzero akale, kukhalanso anthu okalamba in the movement. Okay, ichi ndi chachikulu and chotsatira chake zakhala yani Zekariya 8 verse 19 mpaka 21. Chotsatira chachikulu ndi yani tikana amene amanisangalatsa ati yani. Verse 19. Atero Yehova wamakamu, kusala kwa mwezi wachinayi ndi kusala kwa mwezi wachisanu ndi kusala kwa mwezi wachisanu ndi chiwiri ndi kusala kwa mwezi wa khumi kukhale kwa nyumba ya Yuda chimwemwe cha chikondwerero
ndi nyengo zoyikika zosekerera. Chifukwa chache kondani choonadi ndi mtendere. 20. Atero Yehova wamakamu, kudzachitikanso kuti mitundu ya anthu ndi okhalamo mizinda ya mbali adzafika. 21. Okhala mzinda umodzi adzamuka ku mzinda wina ndi kuti tiyeni msanga kukapeza Yehova ndi kufunafuna Yehova wamakamu ndi kumuka inenso. Verse 22. So Inde basi tasoba so tikaona apa pato mnawo tuno ati Yerusalemu akamangidwa adzatchita mzinda wa Yonani, anthu adzanyamuka ati atonani tikusaka Yehova tiyeni pitoko. So amango alimbikitsana Yerusalemu amangidwa koma pita nthawi zokhaso chimozimozi pamene Mzimu Woyera azadze pa anthu ake mwanjira ina kusanulidwa kwa mzimu, latter rain. Pano pali ni mzimu wa Mulungu, yes, wanu tukamba za kubwera kwa mzimu ndi mphamvu, yes, tukamba za mphamvu. So pamene pamene pasidaso kwanyani kwa mboni ziwiri, anthu mboni ziwiri zimene zikamba kugwira ntchito yake chatike nchani, anthu amene aliwona azasaka Yehova ndipo azasaka Mulungu mu mzimu ndi yani ndi choonadi, ndipo nawonso azakhala kupembedza ku Yerusalemu kuti wakumwamba. Icho ndi chomwe tikuyembekeza kuti tani kuti chichitike. Andi mutiwerengere pa verse 22 ndi pa 23. verse 22. Yeah. Inde mitundu yambiri ya anthu ndi ya mitundu amphamvu adzadza kufunafuna Yehova wamakamu mu Yerusalemu ndi kupembedza Yehova. 23. Atero Yehova wamakamu, kudzachitika masiku awo amuna 10 adzagwira, ndiwo amanenedwe onse a mitundu. Inde adzagwira mkawo wa munthu ali mu Yuda ndi kuti tidzamuka nanu pakuti mwamva kuti Mulungu ali ndi inu. Tisalolera kuti no akuti anthu ambiri azabwera kusaka ndani, kusaka Yehova. You're muted. Okay. Apa pali kwa verse 22 akuti anthu ambiri azabwera kusaka Yehova ndi kupembedza pamaso pake. Okay? Ara anthu 10. Okay? Ara azatenga mwa mafuko silimankhulira dziko lapansi, anthu 10 azagwira mkawo kapena sketi ya munthu amene ali mu Yuda paja mafawa mikanya nthawi imeneyo. Ndonano tizapita nawe kuti Mulungu ali nawe. Tikaona kabuku kachi kakang'ono takadya Yohane kana wa mimba namuzera ukanenerere kwa mitundu ndi anthu ndi manenedwe andani ambiri. So kumapita nthawi kukhalanso this little book movement, kukhalanso mboni ziwiri zimene zikanenerere kwa anthu ndi mitundu ndi manenedwe. Anthu akamva uthenga umenewo anthu ambiri amano kusakaso ndani ambaso saka Yehova. Farazo wa Yehova ali ndani ali ndi mboni ziwiri, ali ndi ife. Okay? So iyi ndi chimene Mulungu akurani akunena. So tikaona mboni bwino ulemerero umene utasate mboni ziwirizi, umboni umene utasate kachisi wa Mulungu kumapita nthawi ukhalanso waukulu kuposa zimene ife tinaona mbuyo. Tikaona zimene Mulungu anachita kuzera mwa atumwi zinayi zokoma zinayi zazikulu, maona kumapita nthawi kukhala chinthu chachikulu chimene chiyachitika ifatiro chikachitika Yesu Khristu atani akubweranso kachiwiri. Okay? So tikaona zimene Hagai analosera zimezi. So mutitenga ku Hagai chapter 2 verse 7, 8 ndi 9. Hagai anayankhula chinthu china yake chokoma chimene chinapangisa anthu alimbike ndi kupitiriza kuti asafoke. Hagai 2 verse 7 ndi 8, 9. Verse 7. Ndipo ndidzagwedeza a mitundu onse, ndizofunika za a mitundu onse zafika, ndipo ndidzadzaza nyumba iyi
ndi ulemerero ati Yehova wamakamu. Verse 8, siliva ndi wanga, yagolide ndi wanga ati Yehova wamakamu. Verse 9, ulemerero wotsiriza wa nyumba iyi udzaposa woyamba ati Yehova wamakamu, ndipo m'malo muno ndidzapatsa mtendere ati Yehova wamakamu. Yeah, so akuti no ulemerero wa nyumba iyi uzaposa nyumba izili imene Solomoni anamanga, ndipo adzapatsa mtendere akunena ndani? Yehova. So nkhani yayikulu ndiyoti no Mulungu adakagwedeza yani mayiko, ndipo chokhumba cha mibado yonse idzachizadza ukamba za ndani? Za Yesu Khristu. Yesu Khristu akamadza iyeyo pobwera Yesu Khristuyo ulemerero wake udakazaza yani nyumbayo. Okay, paja ulemerero wene unomwekera ndani? Sunamwekere. Komano kubwera kwa Yesu Khristu iye amene akubwera adakaonekera mutani? Mu nyumba imene. So tikaona bwinobwino tiona nawo tuno ulemerero wa kachisi umene Mulungu amanga mapera nthawi chichitika nchonena kuti no pamene Mulungu akupanga movement imene ulemerero wake uoneka chifukwa tuno Yesu Khristu aonekeranso muti mu nyumba yake. Mwanjirena ndi Yesu Khristu amene akulizaza ndi yani? Ndi mzimu wake mapadera, osati mzimu chabe maso ndi yani? Ni mphamvu kuti ntchito ikatani? Ikamalizike. So tikamaona muno bwino palibe chinthu chatsopano pasi pa thambo. Okay, izi zimene taonazi zinali mu nthano, osati nthano asati, zinali ngati zinachitika yes, mboni zili zinalipo yes, komano tikamaona chinthu chinali ngati nthano imene itachitikenso mapeta chani anthawi, andi zimene zinachitika monga ngati mwa type zichitikanso mwa scale yayikulu pa dziko lonse yani lapansi mwa anti-type. Okay, andi ndi pamene tinaona last time Chimbuso 10 verse 10 ndi 11 anatenga kabuku ang'ono mu dzanja la angelo, ndipo zidachitika chani? Anakadya, ndipo mkamwa mwake linali kozuna ngati uchi, koma atakadya m'mimba mwake anawawasa ngati yani? Kanawawasa. Ndipo anawuzidwa kuti no upite ukanenererenso kwa anthu ambiri, mitundu, malilime ndi chani? Ndi mafumu. So tikuona tuno pamene uthenga ukubwera kwa Yohane kuti adye kabuku ang'ono kazikimira kuti inu ndine tikudya kabuku kamene kaka tikupesa mabingu tikudya kabuku amenewa. Kenako tikaona Chimbuso chapter 11 verse 1. Tatewerengeni Chimbuso 11 verse 1. Mungowerenga Chimbuso chapter 10 verse 10 ndi Chimbuso 10 verse 11 ndi Chimbuso 11 verse 1. Tisala tinombene mabuku amalembedwa panalibe pa mavesi. Inayi nkhani ingopitirira amene Chimbuso imalembedwa inalibe mavesi, inayi nkhani ingopitirira. So tatewerengeni wa chapters amenewa. Brother, we are muted. Yes, I'm getting it. Chimbuso 10 verse 10. Yeah. Verse 10 akuti ndipo ndinatenga kabuku m'dzanja la mngelo, ndipo ndinakadya, ndipo kanali m'kamwa mwanga kozuna ngati uchi, ndipo pamene ndinakadya m'mimba mwanga mudawawa. Verse 11, ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi maufumu ambiri. 11 verse 1, ndipo anandipatsa ine bango ngati ndodo, ndi kuti tanyamuka nuyese kachisi wa Mulungu ndi guwa lansembe ndi iwo akulambiramo. Verse 2. Yeah, so tikaona baba Yohana apasidwa kabuku ang'ono, Yohana akuyimirana ndi ine amene tili ana amabingu, right? Tikulalika uthenga komano uchitika nchani chosatira ndodi kupasidwa kuti ikayeze chani kachisi wa Mulungu. Kachisi wa Mulungu akuyimira yani? Akuyimira anthu onse amene alozozedwa ndi Mzimu wa Mulungu pa dziko lapansi. Outer guwa laya loyikapo zofukiza, right? Mapembedzedwe anthu a Mulungu kuti anthu chidi chawo pa ufumu wa Mulungu nchotani,
komanso yawapembeza mwanjinena inu ndine together kuti chani choperewera ndi chiyani. So chambirira tikaona pa Zekariya anayeza mzinde kenako chinapasidwa kwayo ndi yani Zekariya 3 Yoswa anapasidwa ya anapasidwa chovala china mwanjinena ifeyo topasidwa ya chiyero cha Khristu. Okay, tikaona chosatira chimene chochitika mu Zekariya chapter 4 anthu anapasidwa mphamvu. Okay, mboni ziwiri zinapasidwa mphamvu. Umano tikuona mu chapter 11 verse 3 mboni ziwiri zipasidwanso yani mphamvu. So zimene ziletika kwa mboni ziwiri nthawi ya Zekariya zimene zikuchitikanso kuti mapeta nthawi. So inu ndine tizindikire nawo tino tiko mapeta nthawi pamene Mulungu akuyitanira yani mboni zake ziwiri kuzikemere pa dziko lapansi. Ndipo toona posachedwa pakunena kuti no kuzera mukabuka kang'onoka pamene takhala tikukaona maphunziro athu kuzera mukuyang'ana mabingu amene wawa Mulungu akufuna chinthu chapadera. Mulungu akufuna ndithu asanule mzimu wake pa anthu ake chifukwa chenena kuti nthawi yasala pang'ono kutha. Ndipo Mulungu akufuna kaonesere ufumu wake pa dziko lapansi makamaka mukusindikizira kumene kuchitika 144,000 mukusindikiza kumene kukuoneka mu mboni ziwiri mukusindikiza kumene kukuoneka kwa otsala mbewu. So tizakhala ndi phunziro loonesa magulu atatu muchimodzi kuti zikuchitika motani. So inaphunzira athu lero tseke maso kuti tipemphere Ambuye fathuza pa day 49 nafe ndikhena ndizovuta zambiri koma munalola kuti no chisomo chanu chikhale chokwanira. Tikuthokoza neno mudaliso amene akuonera leta ona kusina Yesu Khristu mpira. Amen. Amen.